Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Zorqv yietv mienh muoz, zorqv yietv mienh muoz, aengx taux naaiv leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo buo laanh se yiem nzoih nyei oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh oc laaix. O, laengz zingh gauh-kaeqv oc, laengz zingh gauh-kaeqv. Yaac zorqv yietv bun taux fin-saeng oc, fin-saeng aac. Wuov baengh orn muonz. Haaix nor nor zorqv yietv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yiem ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc 8 norm ziangh hoc yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv 8 norm mbuo daaih buangh doic. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor ih ndorm ziouc se nziouv nyei orqc, 5 norm jiex deix. Yiem Meiv Guoqv, Canada wuov bung nor jangx jiez sin daaih, maaih deix ziouc se mv jangx jiez sin orqc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem naaiv lungh ndiev ziangh hoc maiv doix jaax, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Lengc jeiv nyei mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi orqc, 9 hlaax 12, 2021, mbuo nyei leiz-baaix hnoi nyei hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor mbuo daaih hoqc taux hmuangv doic nyei jauv. Mv baac lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih caax mingh taux ih muonz fin-saeng mbenc nyei se hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong orqc. Hnangv naaic aengx bieqc aengx caax taux gorngv yietc bung nyei jauv orqc. Jiex daaih camv norm leiz-baaix nyei mbuo hoqc hiuv taux fu'jueiv nyei fiem-fingx hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, hnangv haaix nor njaaux taux fu'jueiv orqc. Hnangv naaic nor mv baac ih muonz mbuo aengx bieqc daaih aengx tiuv deix ganh nyungc mueiz, ganh bung nyei mueiz hnamv daaih oix nyei gauh-kaeqv aac, oix nyei orqc. Mv bung Ih muonz naaiv gauh hnamv daaih buonv gauh zuqc mbaeqc mv bei ih muonz naaiv. Zeiz nyei orqc, weic zuqc Ging-Sou ih muonz nyei hoc-dauh gorngv hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong naaiv gengh longc jienv haic weic zuqc i hmuangv hnoi-hnoi nyei jiu tong, hnoi-hnoi nyei gorngv waac, hnoi-hnoi nyei norm-norm ziangh hoc orqc, yie mbuo hmuangv doic nor maaih naaiv nyungc qangx nyei jiu tong hnamv daaih mbuo a'hneiv nyei duqv juangc jienv bieqc daaih nor hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh nor hnamv daaih longx haic yaac, yaac haih tengx duqv mbuo camv haic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc fin-saeng aac, bun deix dien ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai maaih deix hnyouv oix taan deix bun yie mbuo hiuv fai oc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih haiz jangx taux mienh muoz camv nyei. Ih muonz mbuo buangh doic yaac benx kuv qangx. Mienh muoz doic mangc yie nyei fangx nqa'haav nqaang naaiv se benx qorng zeiv, benx hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv, dorh ndau wuov biauv-qorng daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei jaa se nyungc-nyungc oix zuqc maaih gorn-ndoqv dengv mbuo fai benx qorng zeiv dorh mbuo. A'hnoi ndorm duqv caux Zorn Guangc fin-saeng mbuo jiu-baang zoux leiz-baaix yaac duqv juangc jienv ndau wuov taan Ziouv nyei waac, yaac duqv buangh jiu-baang mienh muoz doic camv nyei, a'hneiv nyei duqv caux ninh mbuo jiu tong. Ih muonz aengx duqv daaih caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv longx hnyouv oc. Laengz zingh mienh muoz dongh wuov siev duqv ganh nyei ziangh hoc gauh camv se bun taux dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei muoz-doic. Se gorngv meih mbuo haaix dauh mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, duqv bieqc daaih juangc jienv muangx caux kauv hoqc nyei jauv se benx longx haic bun mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh za'gengh zoqc nyei. Yiem lungh ndiev mbuo Iu-Mienh se benx yietc fingx dongh wuov zoqc haic. Mv gunv mbuo zoqc nyei mv baac mbuo laanh hnamv laanh, mbuo laanh dengv laanh, mbuo juangc jienv zaangv wuonv mbuo Iu-Mienh nyei mv norm Iu, yiem lungh ndiev se yietc norm Iu se benx mbuo Mienh, benx mbuo Iu-Mienh, se Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Tin-Hungh yaac mv bun mbuo mv fingx mienh zutc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo mv fingx mienh zutc nor, mbuo yaac mv maaih daaih yiem seix zaangc aqv. Mbuo hiuv duqv nyei yiem yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maanh, maaih deix ninh mbuo nyei gorn-buonv zutc nzengc aqv, weic zuqc ninh mbuo gengh ba'laqc orqv ba'laqc waaic cuotv mingh. Ninh mbuo mv, Tin-Hungh buatc ninh mbuo mv maaih haih puix duqv yiem seix zaangc, za'gengh ba'laqc waaic jiex ndaangc cuotv mingh, hnyouv ngaengc jiex ndaangc cuotv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo mienh mv fingx corc yiem jienv nyei. Mv gunv ih zanc mbuo mv ndongc haaix camv mbuo maaih ndau wuov nyei ziux baav nyei dorngx, mv baac mbuo a'hneiv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac hnangv. Fin-saeng duqv gorngv nor mbuo Iu-Mienh oc, maaih yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^se oc, dongh hiuv nyei Faac Guoqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo Iu-Mienh yiem haaix oc, yiem haaix norm dorngx mbuo yietc zungv yaac benx Iu-Mienh. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo aengx benx yietc norm biauv oc, yietc biauv mienh weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex zoux mbuo nyei Die, mbuo yietc zungv zoux ninh fu'jueiv nor mbuo benx yietc biauv mienh yiem Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Hnangv naaiv laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz, jiu tong diqv dien caux mienh muoz bun meih mbuo bieqc daaih nor, maiv dungx la'kuqv zatv fungx bun deix meih mbuo nyei jiu-baang doic, meih mbuo doic oc. Wuov joux waac nor gorngv nor ga'kaeqv aac, xì sắc nor fai? Chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ. Tengx jienv chia sẻ. Tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei doic oc. Weic zuqc yiem jiex daaih wuov norm leiz-baaix lungh muonz zanc oc, caux jienv ih hnoi oc, leiz-baaix hnoi, buatc mbuo bieqc daaih nyei mienh buatc zoqc njiec camv nyei, mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc. Mv bei oc, maaih hnyungv la'nyauv nyei jauv yiem mbuo Facebook fai weic bungx cuotv nyei jauv fai oc, hnangv naaiv nor buatc wuov mbuo nyei mienh bieqc daaih ndortv camv nyei. Hnangv naaiv nor mv dungx la'kuqv oc. Fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, bun ninh mbuo duqv lengc jeiv nyei zoux hmuangv doic wuov deix oc, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv ceix hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo bieqc caax taux fin-saeng, bieqc caax taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong. Nor ga'kaeqv mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz oc. Zipv dangh mienh muoz. Ih muonz dangh wuonh baaux oc, nduov wuov, bienh wuonh baaux ninh gorngv, longx haic, aengx duqv buangh nduov wuov fin-saeng mbuo oc, yie mbuo mv baac hneiv haic duqv buangh meih oc. Aengx caux dauh nduov wuov Te Tien Jaaux norm beiv ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac aengx laengz zingh mbuo, laengz zingh duqv buangh fin-saeng mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mangc gaax maaih haaix dauh? O, naaiv oc, Zanc Wangc fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Gorngv jienv gorngv oix fin-saeng nyei internet henv nor, haaix zanc oc fin-saeng oix bieqc naaiv daaih caux mbuo zoux deix zingh ginx oc, zuov jienv nyei oc fin-saeng aac. Liuz zipv naaiv oc, naaiv dauh jiu-baang doic yiem Janx-Zei Guoqv gorngv, o, a'hneiv duqv muangx fin-saeng mbuo zunh doz oc. Aengx caux naaiv dauh oc, Naaiv Jiem Dorh oc, Naaiv Jiem Dorh yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Dauh Jiem Li oc, ninh gorngv, o, laengz zingh Tin-Hungh oc, tengx jienv mbuo fin-saeng dauh dauh maaih baengh orn nyei caux jienv dorh liuz lakv yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. O, gauh kaaix aqv. Maaih dauh Yienc Bienx orqc, ninh gorngv baengh orn fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv aengx duqv buangh Janx-Zei mienh lorqc. Maaih dauh naaiv heuc Yaangh Gauv, Gauv Paaix nor, Gauv Pei nor mv bei orqc. Ninh mbuo Janx-Zei mbuox mv bei, ninh gorngv baengh orn muonz oc nor. Zeiz nyei, baengh orn muonz oc. Naaiv ninh fiev gauh camv naaiv lorqc. Aengx caux dauh Su Sic O Sai Jaaux, ninh gorngv hello, happy Sunday morning nor. Mienh mbe orqc. Laengz zingh, laengz zingh. O, naaiv maaih dauh orqc, wuov meih nyei doic, meih nyei njaaux doic zuotc nyei wuov Gai orqc, Guv Gai orqc, duqv bieqc naaiv daaih orqc, Guv Gai duqv bieqc daaih, mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc. Oix njiec mingh zingh maaiz nyanc dangh su qiqv orqc. Hitv gorngv deix camv, maaih COVID nyei jauv se maaic maaic nyei jauv hnangv haaix nor. Mv dauh Janx-Traa orqc, yietc duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc. ชมพูนุช yaac bieqc da'louv gauh kaaix aqv. สวัสดีค่ะ ขอบเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, Tin-Hungh ceix fuqv meih oc, ชมพูนุช naaic, laengz zingh orqc. Liuz aengx naaiv maaih Meix Danc orqc, Dangc Giou, Dangc Wuonh Gang, se gorngv ih jangx dorngc nor naaiv orqc, wuov zanc wangc fin-saeng nyei aa maa orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, se gorngv ih jangx dorngc oc. Liuz aeqv, aengx maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih orqc. O, naaiv yaac fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih tengx jienv share orqc. Naaiv dauh Jai Jam Saeqv Dem yaac duqv bieqc naaiv daaih, caux jienv dauh Dorc Faam orqc, Faam yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Gauh kaaix aqv. Liuz lakv ninh gorngv fin-saeng kaaix aqv, buangh zuqc mborqv norm jangc dorn hnangv nor laeh, gauh haiz longx haic. Ninh gorngv hingv benx nangc mv maengc baeqc. Liuz lakv aengx fiev daaih zien dien oc. Yie doqc liuz daaih mv nangc bieqc hnyouv, tov zuiz. Manv Seng, Manv Seng Sai Paan ninh yiem ndau Lambaangv yaac bieqc daaih. Dauh Baam Muic, Janx-Zei mienh bieqc daaih. Maaih Wuonh En Leiz, Fuqv Tiou, Tiou Tanc Qaux, Yangh Yunh Lin, Yunh Hiaang, Hiaang Dangh, Yunh Hiaang fin-saeng, Naanh Wuonh Tiou, Mbei Dangc Wienh, Fuqv Tiou, naaiv maaih dauh gauh kaaix aqv. Naaiv, ndau wuov Catherine fin-saeng bun naaiv buoz-ndoqv nyeiz maiv, buoz-ndoqv nyeiz yangh nyei ninh bun daaih. O, laengz zingh oc. Wuov Catherine fin-saeng orqc, อาจารย์เอก hnangv. อาจารย์เอก mv dangh ninh yiem jiex Bang Korn orqc, mv baac duqv ninh yiem jiex Bang Korn wuov yiem ndiev mungv mbeng hiuv loh. O, zorqv yie oc, พี่เอก aqv, เอกชัย fin-saeng orqc. Da'meix, da'meix ninh gorngv aeqv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic. Dorn Zaan Wienh yaac bieqc daaih dangh naaiv aqv, ih zanc henv aqv. O, ninh gorngv ninh henv aqv nor, dauh Dorn Zaan Wienh, Dorn Zaan Wienh mbe. Faam Jiem Sai Jaax baengh orn muonz oc, haiz haic duqv buangh baengh orn muonz orqc. Maaih dauh ndau wuov Feix Mantika, Mantika fai ndau wuov yiem Nienh nyei, Nienh nyei m'sieqv dorn mv bei orqc, fin-saeng. O, Faix orqc, Faix. Faix orqc, Faix oc, Faix. Laengz zingh oc. Laengz mangc gaax. O, naaiv maaih Naix Fouv Saeqv Li oc, ninh gorngv Aamen. Wan Naa Saeqv Deix yaac duqv bieqc naaiv daaih. Bienh Wuonh Baaux orqc, longx haic aengx duqv buatc fin-saeng zunh doz oc. Laengz zingh orqc. Naaiv dauh Tui Tien Qaux, laengz zingh Tin-Hungh nyei en gengh duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc. Naaiv gengh gauh kaeqv hnangv gorngv nor orqc, dauh fiev daaih gorngv naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en dongh bun mbuo duqv buangh, duqv buatc doic liuz duqv juangc jienv hoqc hiuv. Fin-saeng aac, bun fin-saeng jiu tong diqv dien caux fin-saeng nyei FC oc. Mangc gaax yietc zungv mbuo mienh muoz yiem naaiv, mangc gaax fin-saeng buatc deix haaix dauh fai. Yie gauh camv buatc ndo wuov yiem ndo wuov nyei ga'norm guoqv hnangv mbuo Esie deic-bung fai mbuo mba'hnoi cuotv deic-bung nyei mienh hnangv yiem mv bung nor mv nangc buatc maaih ndongc haaix camv. Hnamv daaih gauh camv hitv caux zei nziouv haic nyei, bun mienh haih jiez sin duqv hingh daaih caux mbuo, daaih caux mbuo juangc kauv hoqc baac longc hnyouv haaix lorqc duqv buatc maaih deix gorngv waac yiem naaiv maaih deix ndo wuov lengc jeiv nyei fiev taux gorngv ninh mbuo jangx taux caux doix wuic. Ndo wuov maaih dauh gorngv taux laengz zingh yaac jangx taux yiem wuov caux doix wuic duqv buangh liuz nor, mienh muoz zieqv duqv yie gauh camv yie zieqv duqv ninh mbuo. Tong baaux gorx, ciepv gorx faaux gorx haic YouTube zuiz oc, tong baaux aqv, tong baaux. Ninh fiev daaih ninh buatc nyaav nyei gorngv doqc nor za'naaic liemh zeih faaux guaax nyei. Naaiv dauh Sinx Dangc oc, ninh gorngv longx hnyouv haih aengx duqv fin-saeng mbuo oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor orqc. Naaiv dauh ninh mbuo yaac yietc zungv dauh dauh fiev waac bieqc naaiv daaih laengz zingh Tin-Hungh orqc. Loz Zingh gorx ziex dauh orqc, yiem naaiv duqv fiev nzaangc bieqc naaiv daaih laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Gorx-kaeqv aqv nor mbuo hitv deix dangh mbuo bun fin-saeng njaaux 25 buon 30 buon liuz mbuo dingh mbuo hitv kuonx mbuo aengx daaih nzuonx daaih buangh mienh muoz orqc. Hnangv nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx weic oix hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Se gorngv mbenc ziangx lengc jeiv nyei ih muonz orqc, fin-saeng daaih njaaux taux caax taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong. Se gorngv mbenc ziangx nor, dangv fungx deix mbu'ndoqc nyei ndaangc, fungx deix mba'nziu ndaangc, oix zuqc duqv 100 norm ndaangc oc. 100 norm. Fungx deix mba'nziu ndaangc oc, fungx deix mbu'ndoqc nyei daaih orqc, zoux hnyouv qaqv bun fin-saeng liuz, fungx daaih bun doic orqc, mbuo yiem Taiv deic, yiem Janx-Lauv, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, yiem haaix ndau yaac baac mbuo fungx daaih benx hnyouv qaqv bun doic, bun Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv hoqc hiuv weic hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv naaiv nor, jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng liuz, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux jiez gorn oc. Mbuo nyei juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo, dorh mbuo haih bieqc hnyouv taux ih ndorm fai ih muonz mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei hoc-dauh. Nor mbuo daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv, yiem Faah Guoqv, yiem Canada Guoqv, maaih deix duqv jiez sin nziouv nyei daaih weic koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei nqorngv-famv, bun Zaangc Diex Tin-Hungh njaaux yie mbuo, bun Zaangc Diex Tin-Hungh fingv yie mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv deic, yiem Laauv deic yaac yiem Zong Guoqv yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo oix mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih bun Zaangc Diex dorh Ziouv nyei nyim haaz njiec. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo nyei hnyouv ngaengc haic hnangv nie ngaengc haic, nyim maiv haih njiec yaac nyim maiv haih zunc nor. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zoux bun yie mbuo nyei hnyouv puix duqv zipv Ziouv nyei lingh wuonh nyei nyim, puix duqv haiz Ziouv nyei qiex, yaac puix duqv bun Tin-Hungh zorc yie mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yiem jienv mv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, maaih ziex nyungc za'gengh zoux bun yie mbuo nyei ziangh maengc aqc haic, kouv haic. Yie mbuo mangc zaaix mangc mbiaauc, mangc wuov ndaangc mangc nqa'haav, yaac kungx buatc la'nyauv nyei sic, gamh nziex nyei jauv, hiuang hienv nyei jauv daaih hoic yie mbuo, zoux bun yie mbuo kouv, zoux bun yie mbuo nzauh, zoux bun yie mbuo mau. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ih muonz fai ih ndorm bun yie mbuo mangc faaux, mangc faaux buatc Ziouv benx yie mbuo nyei zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ganh maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz, goux gunv, beu goux beu torngv duqv nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic meih oc. Yie mbuo duqv juangc jienv kauv hoqc se mv zeiz yie mbuo haaix dauh benx guai nyei mienh, mv zeiz haaix dauh maaih cong-mengh. Yie mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei buoz-dauh, Ziouv zeix daaih hnangv. Bangc Ziouv ganh longc yie mbuo yietc laanh yietc laanh mienh yiem yietc norm norm qangx benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo i buo dauh juangc jienv taan Ziouv nyei zien leiz bun zipv muangx nyei mienh, yaac bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun zipv muangx nyei mienh yaac haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, dongh benx fin-saeng wuov deix yaac haih duqv dorh mingh longc ceix ninh mbuo nyei jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv aengx daaux nqaang daaih taux mbuo ceix hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv za'gengh maaih camv-caax haic hnangv yietc diuh ndiangx. Yietc diuh ndiangx naaic ninh maaih ziex caax ziex caax nyei. Yiem deix ndiangx, ndiangx-faix se ndo wuov ndiangx-nquaah zoqc. Se gorngv ndiangx hlo nor ninh ndiangx-nquaah camv. Aengx mbuo kauv hoqc nyei jauv naaiv hnangv yietc norm biauv-qorng fai hnangv yietc diuh ndiangx nor. Aengx mbuo duqv caax mingh camv kang nyei orqc, mbuo jiez gorn daaih, mbuo duqv gorngv taux ndo wuov buangh liouh nyei jauv dongh haih zoux lunc mbuo nyei jaa. Liuz yiem naaic mbuo aengx caax cuotv duqv hoqc taux fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Weic zuqc fu'jueiv se benx mbuo nzipc torngx nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo yaac mv haih njaaux ninh mbuo. Mbuo mv haih njaaux, mv haih dorh ninh mbuo nor, mbuo ziouc bungx ndortv. Dongh mbuo nyei nzipc torngx nyei buonc, Janx-Kaeqv waac gorngv taux mbuox mbuo, naaiv doic zuangx ndiangx, da'nyeic doic duqv torngv laangh. Hnangv naaic mbuo oix haih duqv torngv laangh yiem da'nyeic doic, mbuo oix zuqc jiez gorn zuangx ndiangx. Mbuo haih duqv torngv laangh nyei ndiangx se benx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei ziangh maengc gox jienv gox jienv mingh. Mbuo yietc hnoi gox yietc hnoi, maaih yietc hnoi nyei gox, yietc hlaax maaih yietc hlaax nyei gox, yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei gox jienv mingh. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv guaa fun guaa faqv ninh se nzipc, benx mbuo nyei nzipc torngx jienv daaih. Mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo, yaac oix zuqc maaih yietc nyeic nyei dorh njaaux ninh mbuo. Mv gunv jiex daaih yietc norm hlaax lengh deix i norm hlaax nyei dorngx mbuo duqv hoqc taux fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx, mv baac naaiv benx deix qorng-zeiv hnangv, mbuo zungv duqv hoqc bieqc ndo. Mbuo aengx daaux nqaang daaih juangc jienv mangc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yietc norm aqc haih bun taux mbuo dorng jaa nyei jauv caux hmuangv doic maaih wangc siangx nyei jauv se benx jiu tong. Jiu tong yiem lungh ndiev yietc nyungc benx aqc jiex bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh. Jiu tong nyei jauv naaiv ninh maiv zeiz hungh hec. Maiv gunv mbuo juangc fingx, maiv gunv mbuo juangc norm zong-zei, maiv gunv mbuo juangc nyungc waac gorngv, mbuo zungv maaih mv bieqc hnyouv doic yiem jiu tong nyei jauv. Liuz ih jaax hnoi mbuo maaih dorng jaa caux ganh dauh, benx ganh fingx. Maaih deix zong-zei nyei jauv yaac mv doix. Maaih deix ndo wuov waac yaac maiv doix. Hnangv nor, dorng jaa nyei jauv, jiu tong nyei jauv za'gengh benx yietc nyungc aqc haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbuo oix juangc jienv mangc deix taux hmuangv, mangc deix taux auv-nqox doic nyei jiu tong. Auv-nqox doic nyei jiu tong. Ndo wuov, fin-saeng gorngv daaih mingh duqv nyei, ndo wuov nyei, ndo wuov nzunc deix laaih mingh, mv baac haiz qiex nor cuotv nyei, za'gengh yie, meih gorngv binc gorngv jienv mingh oc, duqv yie zorc dangh. Ok. Yie buatc ndo wuov maengh mingh nor oc, buatc ndo wuov nyei, wuov fangx maengh mingh. Hnangv nor yie oix, se gorngv mienh muoz-doic dongh jiez gorn buatc yie nyei fangx, yie taan cuotv daaih nyei fangx nor, oix mbuo juangc jienv hnamv taux mv joux waac. Se gorngv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei cai-doix se mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, ninh naaic mbuo mv joux waac nor, mbuo hnangv haaix nor dau? Mv joux waac naaic se, meih oix yie fai meih hnamv yie? Mienh muoz-doic tengx yie, tengx jienv corng mv joux waac oc. Se gorngv mbuo nyei cai-doix naaic gaax mbuo, meih oix yie fai meih hnamv yie? Nor mbuo oix hnangv haaix nor dau bun mbuo nyei ndo wuov cai-doix? Liuz mienh muoz-doic duqv hnangv nor naaic jiex meih nyei cai-doix nyei fai? Duqv naaic jiex meih cai-doix nyei fai? Meih oix yie fai meih hnamv yie? Se gorngv maaih qangx nor mbuo haih juangc jienv taan muonc deix. Naaiv benx yietc joux waac mv baac ninh maaih i norm eix leiz. Yietc joux waac naaic mv baac maaih i norm eix leiz. Mbuo zuqc faix fim mbuo hnangv haaix nor dau mv joux waac. Meih oix yie fai meih hnamv yie? Oix se benx beih zaangc. Oix se benx yiem beih nyei jauv. Oix ninh haih bieqc taux mbuo oix wuov laanh mienh weic ninh nyei hmien nzueic, weic ninh nyei sin zaangc nzueic, weic ninh gorngv waac kuh muangx, weic ninh nyei eix leiz gengh yuoqc mbuo, mbuo oix haic ninh, buatc ninh zoux eix leiz daaih kuh hnamv gau. Naaiv oix se benx ga'nyiec beih zaangc. Mv baac hnamv ninh bieqc ndo, bieqc yiem gu'nyuoz hnyouv cuotv. Maaih mienh dorng jaa weic oix doic hnangv, maiv ziangh zien nyei hnamv doic. Oix baeng mbuo i dauh daaih gapv doic. Oix se benx jiez gorn bun yietc dauh m'jangc caux yietc dauh m'sieqv daaih jiu tong gorngv waac, maaih taan hnyouv bun doic nyei jauv, maaih yuoqc doic nyei jauv, maaih hanc doic nyei jauv. Liuz aeqv, bun i dauh haih duqv buangh doic fai buangh jaax. Mv baac se gorngv mbuo maiv oix wuov laanh mienh nor, mbuo haih hnamv wuov laanh mienh nyei fai? Se gorngv meih kungx oix meih nyei cai-doix hnangv, meih mv hnamv ninh nor, haih longc duqv doic ndongc haaix lauh? Ih zanc ni, meih nyei jaa, meih caux meih nyei auv caux meih nyei nqox, meih mbuo longc doic daaih duqv ndongc haaix lauh? Meih mbuo dorng jaa daaih duqv ndongc haaix lauh? Naaic gaax meih ganh, yie hnamv yie nyei auv fai yie hnamv yie nyei nqox fai yie oix yie nyei auv fai yie oix yie nyei nqox? Maaih deix nziex hnamv nyei mv baac maiv oix. Hnamv nyei mv baac maiv oix nyungc baav ninh zoux nyei sic, fai maiv oix ziex nyungc ninh zoux nyei sic. Hnamv ninh nyei, mv baac ninh eix leiz, ninh ndo wuov mv haih dorh ganh, ninh ga'qiex beqv, ninh hnyouv mv zingx, fai ninh mv longc hnyouv dorh gu'nguaaz, mv goux longx hmuangv doic, fai ninh nyei sienx fim maiv henv yietc deix, ninh kungx laanh mbuo, kungx guaix mbuo, ngopv mbuo hnangv. Se gorngv mbuo mv oix mbuo nyei cai-doix nor, mbuo haih hnamv ninh ndongc haaix lauh? Se gorngv mbuo kungx oix mbuo nyei cai-doix hnangv, mbuo mv hnamv ninh nor, mbuo haiz nyei dorng jaa haih mingh duqv ndongc haaix lauh? Tov mienh muoz-doic dorh naaiv yietc joux waac mv baac caax cuotv maaih i norm eix leiz bun mbuo zaah gaax mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh. Yie kungx oix yie nyei cai-doix hnangv fai? Fai yie oix ninh yaac hnamv ninh nyei fai? Fai ninh kungx oix yie hnangv weic zuqc yie ndo wuov haih mingh zornc zinh zornc nyaanh, yie haih bietv duqv zinh nyaanh daaih bun hmuangv doic longc, mv baac ninh maiv hnamv yie. Ninh kungx oix yie nyei qaqv, ninh kungx oix douh yie nyei qaqv, bangc yie nyei qaqv hnangv. Mv baac yie hiuv duqv ninh yiem hnyouv gu'nyuoz naaic ninh mv hnamv yie. Fai yiem hnyouv gu'nyuoz naaic yie zungv maiv hnamv ninh. Yie oix ninh hnangv, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz yie mv hnamv ninh. Bun mbuo dorh mv joux waac naaic daaih corngh oc. Pou-tong nor mbuo mv hnamv duqv ndongc naaiv ndo lorqc. Pou-tong mbuo mv hnamv duqv ndongc naaiv jangv lorqc. Mv baac ih jaax hnoi yie mbuox meih mbuo, za'gengh maaih oix doic caux hnamv doic nyei jaa fai hmuangv doic naaic zoqc nyei. Gauh camv oix doic hnangv, weic meih bangc yie, bangc meih, weic meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih, weic sin zaangc qiemx zuqc nyei jauv, weic zinh nyaanh qiemx zuqc nyei jauv hnangv. Hnyouv mv bun doic. Meih nyei hnyouv meih ganh gunv, yie nyei hnyouv yie ganh gunv. Mbuo mv duqv gunv doic nyei hnyouv, mv duqv caux doic gengh hnangv Ging-Sou mbuox mbuo, i dauh benx yietc dauh. Ih jaax hnoi nyei dorng jaa gauh camv se maiv hnangv naaic. Yie dorh mv joux waac naaic daaih bun mbuo jiez gorn corngh mbuo ganh. Liuz aeqv, naaiv se benx qorng zeiv, dongh bun mbuo hoqc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo gorngv taux maaih ndau, ndau se benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo hoqc jiex daaih lauh aqv, mv zuqc aengx panh pei gorngv. Maaih qorng, qorng nyei gong se caengx wuonv liuc leiz gong-bou. Mbuo yaac duqv gorngv deix mi'aqv, auv nyei gong-bou dongh haaix nyungc, nqox nyei gong-bou dongh haaix nyungc. Mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv benx diex benx maac nyei mienh gong-bou. Mbuo jiez gorn wuov mbuo duqv hoqc taux naaiv mi'aqv. Jiex mingh mbuo yietc norm biauv ninh aengx maaih njongc, njongc nyei gong se beu goux beu torngv jienv, mv bun nie-mbung, mv bun ndau wuov saeng-kuv, mv bun waaic nyei ga'naaiv bieqc. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx gorngv mbuo mangc norm biauv-qorng aengx maaih nguaaz. Nguaaz se tengx torngv mbiungc, torngv mba'hnoi, duih borqc nor, mbuo wuov torngv borqc. Nguaaz yaac maaih nguaaz nyei gong. Yietc norm biauv nor mbuo cuotv liuz naaic mbuo aengx maaih gaengh, aengx maaih gingx. Gaengh yaac koi nyei ziangh hoc se horpc zuqc koi, guon nyei ziangh hoc horpc zuqc guon. Ndau wuov gingx benx gingx dorn fai domh gingx, mbuo yaac qiemx zuqc maaih. Mv zeiz yietc norm biauv mv maaih yietc norm gingx, mbuo bieqc mingh mapv maengh mapv hmuangx nyei nor, mbuo yaac kouv. Hnangv naaic, yietc norm biauv-qorng, yietc norm biauv naaic ninh maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei gong oix zuqc liuc leiz. Dorng jaa nyei jauv mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh nyei gorn-ndoqv, bieqc hnyouv taux ninh nyei qorng zeiv zoux nyei gong, bieqc hnyouv taux njongc mbuo longc haaix nyungc njongc daaih weih mbuo nyei biauv fai ndau wuov zoux mbuo nyei biauv. Mbuo yaac longc haaix nyungc nguaaz, nyungc baav nguaaz naaic ninh mv jiem yietc deix duqv mv lauh. Nyungc baav nguaaz, ndau wuov mbuo an jienv nor duih mbiungc daaih gengh se mbui gau lomh-lomh nyei, yiem biauv gu'nyuoz muangx waac yaac muangx mv haiz. Liuz taux yuoqv nyei ziangh hoc zoux bun mbuo yuoqv gau. Mbuo nyei ziangh maengc naaic hnangv nor, mbuo dorng jaa nyei jauv naaic hnangv nor, yiem deix mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei jaa, longc haaix nyungc ceix mbuo nyei hmuangv doic, longc haaix nyungc ceix mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo ceix daaih nyei biauv longx ciouv, mbuo daaih oix zuqc ngamv naaic, oix zuqc yiem naaic, oix zuqc nyanc naaic, oix zuqc bueix naaic. Hnangv naaic, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, mbuo nyei mienh seix, yiem deix mbuo hnangv haaix nor ceix, yiem deix mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei jaa. Maiv haih gorngv muonc weic zuqc yietc kang yietc kang naaic ninh maaih muonc haic nyei. Naaic bun deix qorng zeiv mbuo mangc ndaangc. Mbuo mangc taux hmuangv doic nyei jiu tong fai auv-nqox doic nyei jiu tong, se za'gengh aqc haic. Yietc nyungc aqc jiex bun mbuo lungh ndiev mienh se yiem gorngv waac bieqc hnyouv doic nyei jauv. Gorngv waac bieqc hnyouv doic nyei jauv, Tin-Hungh ninh zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv. M'jangc nyei sin caux m'sieqv nyei sin naaic daan sin ganh hnangv naaic maaih camv gau, camv nyungc gau mv fih hnangv. Maaih fih hnangv doic nyei, mv baac yaac maaih mv fih hnangv nyei jauv camv. M'jangc dorn nyei sin, ninh nyei jaan, ninh nyei mbungv, mbungv-daux, ninh nyei gu'nyuoz nziaamv-fei zoux gong nyei jauv, caux m'sieqv dorn nyei mv fih hnangv yietc deix. M'sieqv dorn yaac mv fih hnangv. Gorngv taux sin zaangc, deix mbuo oix mangc muonc taux sin zaangc mv fih hnangv. Liuz yiem sin zaangc aengx gauh ndo jiex dongh wuov mbuo baamh mienh mangc mv buatc, se benx mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo nyei nqorngv-famv naaiv gengh maaih ziex baeqv waanc ziux norm gaeng yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz. Ninh zoux gong yaac mv fih hnangv. Nqorngv-famv mbuo bun nqoi daaih nor, ninh maaih i maengx, maaih zaaix bung, maaih mbiaauc bung. Aengx yiem naaic ndo wuov zaaix bung mbiaauc bung, ninh aengx bun nqoi maaih ndo wuov nyei gu'nguaaic caux maaih ga'ndiev. Ndo wuov nyei hnangv naaic, yietc nqorngv naaic se gorngv mbuo bun nqoi daaih nor, ninh maaih biei qongx, yietc norm yietc norm qongx nyei nqorngv-famv ninh zoux gong naaic mv fih hnangv. Deix mbuo aengx lorz qangx mangc deix taux naaiv. Dorh mbuo samx deix taux ndo wuov waac-naaic. Mienh muoz-doic, meih mbuo samx mangc, meih mbuo muangx guenx nor, meih mbuo hiuv duqv gorngv yie yietc dauh, yie zunh doz fai yie njaaux nyei ziangh hoc nor, yie longc waac-naaic camv nyei bun mbuo zaah mbuo ganh. Mv gunv yie zunh doz nyei ziangh hoc yie yaac longc waac-naaic. Ih muonz naaiv mbuo mv zeiz ndo wuov zunh doz oc, se benx njaaux nyei jauv. Ndo wuov zunh doz nor gorngv waac gauh hniev gauh seix deix liuz yaac mv nangc bun, mv bun qangx mienh naaic waac, daux waac mbuo gengh ndo wuov mangc jienv mbuo nyei waac zunh, mangc jienv mbuo nyei doz zunh. Naaiv njaaux nyei jauv se yie aengx gauh mingh sienc deix yaac aengx gauh mingh donc deix. Zunh doz nor yie mingh gorngv waac aengx gauh siepv. Mienh muoz-doic hnamv daaih meih mbuo muangx guenx nor meih mbuo hiuv nyei. Mv baac yie dorh waac-naaic daaih tengx mbuo corng camv nyei, camv nyei. Yietc joux se tengx mbuo naaic mbuo ganh, hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong se haaix nyungc? Mbuo bieqc mv norm siang-hoc dauh daaih. Bieqc mv norm siang-hoc dauh daaih nor, mbuo juangc jienv bun deix waac naaic gaax mbuo fingv mbuo. Hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong se haaix nyungc? Dauh dauh qiemx zuqc maaih nyei, norm-norm hmuangv doic qiemx zuqc maaih nyei. Mv baac maaih jiu tong nyei jauv naaic daaih zanc-zanc maaih nyei lorqc, mv baac wangc siangx nyei fai, horpc bouc nyei fai, tengx duqv nyei fai, bieqc hnyouv doic nyei fai? Da'nyeic norm waac-naaic, maaih mbu'ziex yiemc jiu tong nyei jauv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux jiu tong nyei jauv ni, maaih mbu'ziex yiemc. Nziex mv deix waac-naaic yie naaic mbuo naaiv, mv maaih mienh naaic jiex mbuo. Mbuo mv duqv corngh jiex ndongc naaiv ndo. Mv baac mv benx hnyouv oc. Ndau wuov nyei, yiem domh horqc dorngh fai yiem yie njaaux nyei nor, yie bun waac-naaic daaih liuz, yie bun horqc saeng dorh mingh lorz waac-dau, bun ninh mbuo longc camv hnoi nyei mingh lorz ninh mbuo nyei waac-dau. Lorz buatc ninh mbuo nyei waac-dau daaih liuz aeqv, da'nqaang daaih buangh benx ziangh guanh liuz aeqv, bun qangx ninh mbuo taan cuotv. Bun qangx ninh mbuo taan cuotv ei mbuo bieqc hnyouv, ei mbuo zaah nyei, ei naaiv sou-guv mbuo juangc jienv hoqc nyei. Meih mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux mv deix waac-naaic liuz, bun qangx ninh mbuo fiev cuotv daaih, bun qangx ninh mbuo dau cuotv daaih. Mv baac mbuo mv duqv hnangv nor zoux, se mv benx hnyouv bun mbuo juangc jienv hnamv ndaangc, juangc jienv corngh. Da'faam joux waac-naaic se jiu tong nyei yietc nyeic se maaih haaix nyungc? Hnangv naaic jiu tong nyei yietc nyeic se maaih haaix nyungc? Maaih mbu'ziex norm zaux-kaqv, maaih mbu'ziex kang tei, maaih mbu'ziex njuotv jauv. Jiu tong nyei yietc nyeic se maaih haaix nyungc? Da'feix joux waac-naaic, mbuo hnangv haaix nor jiu tong bun ganh dauh hungh hec bieqc hnyouv? Jiu tong naaiv mbuo gengh camv gau. Jiu tong yiem nzuih, jiu tong yiem mba'zorng, jiu tong yiem qiex, jiu tong yiem hmien mueic, jiu tong yiem m'zing, jiu tong yiem mbuo sin zaangc, maaih ziex nyungc mbuo jiu tong. Ninh zueiz jienv, yietc dauh lov zueiz jienv ndau, mbuo naaic waac ninh mv ko lo, cuqv-cuqv wuov, hmien maiv maeqv maiv hmuangx wuov, naaic ninh yaac jiu tong caux mbuo nyei. Mv gunv ninh maiv gorngv yietc nyungc, ninh yaac jiu tong caux mbuo. Bun cing gorngv, meih naaic nyei waac naaic yie mv haih dau fai? Fai yie mv buangv hnyouv dau fai? Fai zic mv duqv yie dau meih fai? Fai yie mv oix dau meih? Jiu tong nyei jauv naaiv gengh maaih camv yiemc, maaih ndo haic nyei ziex norm dorngx. Da'hmz joux waac naaic, weic haaix diuc mbuo maaih jiu tong nyei jauv? Hnangv mbuo mangc saeng-kuv hieh zoih ninh mbuo mv hnangv mbuo nor longc waac camv. Ninh mbuo gauh camv se ninh mbuo longc qiex. Saeng-kuv hieh zoih gaengh gueiv ninh mbuo longc qiex. Mv baac mbuo baamh mienh gorngv cuotv waac-norm, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih lengc jeiv nyei caux saeng-kuv hieh zoih mv fih hnangv. Saeng-kuv hieh zoih mv gorngv cuotv waac-norm, gauh camv ninh mbuo longc qiex. Mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv doic yiem qiex. Aeqv, mbuo baamh mienh haiz qiex aengx haiz waac-norm, bun mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv doic, mv baac mv zeiz yie mbuox mbuo oc. Mbuo baamh mienh jiu tong nyei jauv gauh aqc jiex saeng-kuv hieh zoih jiu tong doic. Saeng-kuv hieh zoih ninh mbuo mv gorngv waac-norm, ninh mbuo longc qiex, mv baac ninh mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv doic mbuo. Mbuo longc waac longc qiex longc ziex nyungc, mv baac mbuo zoux bun mbuo jiu tong nyei jauv gauh aqc jiex saeng-kuv hieh zoih bieqc hnyouv doic. Da'luoqc joux waac naaic, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong? Zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh qiemx zuqc maaih jiu tong? Zinh ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo jiu tong nyei jauv naaic gengh ganh nyungc. Ih jaax hnoi jiu tong nyei jauv gengh hiaangx jangv daaih camv gau mv fungc aqv, maaih ziex nyungc ziex nyungc za'eix, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi mbuo gengh maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo yiem jiu tong nyei jauv. Weic mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong, weic mbuo oix maaih jiu tong, Janx cingx daaih zoux cuotv naaiv ziex nyungc za'eix, ziex nyungc jaa-sic, lengc jeiv nyei naaiv dienx fai điện thoại fai phone nyei jauv, bun lungh ndiev hiaangx, yiem naaiv lungh ndiev butv hiaangx camv jiex se phone nyei jauv aqv. Zinh ndaangc ziex doic mienh, yietc norm biauv zong, yietc norm gorngv waac dinc, fai mbuo heuc điện thoại heuc phone naaiv, gorngv waac dinc, yietc norm biauv zungv haih lorz mv duqv, mv maaih. Jiex daaih nqa'haav mbuo maaih naaiv gorngv waac dinc bieqc taux norm-norm biauv. Liuz yaac mv gaux, mbuo maaih camv hmuangv mienh juangc yietc norm biauv yiem mv gaux. Liuz ninh mbuo aengx zoux cuotv cell phone, daaih gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei. Ih jaax hnoi yietc dauh maaih yietc norm yaac mv gaux, oix zuqc maaih i norm buo norm ni. Mangc gaax, weic haaix diuc mbuo ndongc naaiv nyei jienv taux jiu tong nyei jauv, mbuo kungx maaiz phone daaih liuz aeqv, nanv jienv longc gaux aqv fai? Zungv gaux, mbuo oix dorh daaih jiu tong caux ganh dauh. Maaiz siang yietc hnyangx maaiz norm siang, yietc hnyangx maaiz norm siang, zunc jienv siang jienv siang, siang jienv mingh. Zinh nyaanh zungv maaih daaih longc. Maaih deix ndo wuov dorh nyaanh mingh maaiz siang-phone daaih, zoux bun mbuo zuqc ngorc hnaangx ziex hnoi nyei, ziex hlaax nyieqc nyei, weic zuqc mbuo nyei qaqv mbuo mingh zornc duqv ndongc haaix camv. Yiem wuov norm phone nzengc aqv. Wuov hnangv mangc gaax mbuo baamh mienh zoux nyei sic hnangv haaix nor, yiem jiu tong nyei jauv, nqa'haav laai wuov joux waac naaic. Jiu tong nyei jauv se ndongc haaix longc jienv bun mbuo? Ndongc haaix longc jienv bun mbuo ih jaax hnoi? Mv deix siec joux waac naaic fai waac zaah bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv yiem mbuo bieqc mv norm siang-hoc dauh. Yiem mv norm siang-hoc dauh yie oix dorh mbuo lorz waac-dau bun mv deix siec joux waac naaic. Kungx siec joux waac naaic hnangv. Mienh muoz-doic, yie fiev cuotv yietc buonv sou hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong, 300 lengh pin nyei sou. Hnamv daaih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz haih duqv dorh deix cuotv daaih bun mbuo hoqc, bun mbuo hoqc taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong. Liuz aeqv, hoqc ziangx liuz, hoqc ziangx liuz mangc gaax, nziex haih zoux cuotv mv buonv sou fiev ziangx mi'aqv lorqc. Nziex haih zoux cuotv daaih bun mbuo dongh wuov eix duqv doqc, haih bieqc online mingh download, haih bieqc online mingh download daaih doqc benx mbuo ganh nyei caux jienv nyei buonc fai benx ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh nor haih duqv dorh daaih fingx ganh njaaux ganh liuz haih longc njaaux jiu-baang fai. Naaiv se benx yietc buonv sou. Mbuo hoqc naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaiv yaac benx yietc buonv sou, dongh 200 300 pin nyei sou. Hmuangv doic wangc siangx jiu tong hnamv daaih mv buonv zungv gauh, zungv ndau wuov, zungv gauh camv deix mv bei, weic zuqc camv buonv sou daaih naaiv jangx mv nangc nzengc. Jiex daaih yietc i hnyangx buo hnyangx nyei dorngx, yie fiev duqv 11, 12 buonv sou yiem mbuo mienh nzaangc, yiem mbuo mienh waac. Gauh camv se benx dorng jaa nyei jauv ceix mbuo nyei sienx fim. Naaiv se yietc norm hoc-dauh dongh yie zorqv cuotv longc, dongh yie fiev daaih mv deix sou. Hnangv nor hnamv daaih mbuo hoqc ziangx liuz aeqv, dongh eix duqv maaih ganh nyei sou-guv dorh mingh doqc wuov deix nor, mbuo juangc jienv cuotv za'eix caux Kepv Fuqv fin-saeng mbuo hnamv mangc gaax hnangv haaix nor mbenc daaih bun mbuo eix duqv doqc nyei mienh. Dorh mbuo mangc deix fangx zeiv. Yie mv mingh ndongc haaix siepv, yie oix mingh donx deix bun mbuo maaih qangx duqv hoqc duqv corngh. Se gorngv yie oix mingh siepv nor, yie lortc lortc yie mingh siepv nyei bun mbuo hnamv daaih hnangv nor nor, mbuo gorngv duqv gauh camv, gorngv duqv gauh jangv, mv baac za'heix mienh muoz zipv nyei ndo wuov gauh zoqc deix. Yiem wuov wuic nyei ziangh hoc nor maaih qangx mienh muoz doic gorngv, O, meih njaaux duqv camv gau, zotv njiec, zotv njiec yie mbuo naqv maiv hingh, aengx da'nyeic kang taux aqv. Daauh kang wuov nziuc jienv, naqv jienv mv gaengh hingh, meih aengx bun da'nyeic kang taux. Hnangv nor maaih deix nor ninh mbuo oix yie mingh siepv nyei, maaih deix oix yie njaaux camv mingh siepv nyei, maaih deix nor oix mingh donx deix, bun qangx corngh deix, hnamv deix. Nor mbuo kauv hoqc nyei jauv mv fih hnangv, yietc dauh yietc dauh mienh guai qauv nyei jauv ninh mv fih hnangv. Se mingh mbu'ndongx hoc bun taux i bung nyei mienh. Mbuo mangc mv deix fangx, naaiv se maiv zeiz wangc siangx nyei jiu tong. Mbuo mangc ih jaax hnoi, maaih deix ndo wuov, nza'heix mbuo nyei cai-doix gorngv, mbuo pou-tong ganh gorngv hnangv ninh wuov nyei, ninh nyei normh, ninh nyei hnyouv mbenc mingh ganh bung mingh nor, mv gunv meih gorngv ndongc haaix camv ninh yaac mv zipv mv zaeng. Liuz mbuo zuqc dorh norm ga'naaiv ngorngv fai? Mbuo oix zuqc dorh norm ga'naaiv ngorngv daaih tengx mbuo zoux mbuo nyei waac mbui mingh bun ninh cingx daaih haiz fai? Ih jaax hnoi mangc naaiv fangx zeiv oc, mbuo buatc i hmuangv, meih nanv jienv meih nyei phone, yie nanv jienv yie nyei phone. Mv gunv aqv, zorqv fu'jueiv daaih zueiz jienv mbu'ndongx njaapc jienv fu'jueiv. I hmuangv maaih qangx buangh doic duqv fu'jueiv daaih, yaac jiu tong nyei ziangh hoc diqc daanx doix diqc daanx. Meih mangc meih nyei, meih gunv meih nyei, meih coqv meih nyei, yie guen yie nyei, mv guen taux meih. Zueiz jienv yaac diqc daanx huin diqc daanx, hnyouv yietc dauh hnamv mingh yietc nyungc, hmien ndo wuov hinc yietc nyungc fangx zeiv. Ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc zoux bun mbuo maaih mv wangc siangx nyei jiu tong. Mbuo zungv jiez gorn benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc nor, yietv buangh doic hnangv nor, naanh zuov mv duqv buatc hmien, yie oix buatc meih nyei hmien, meih oix buatc yie nyei hmien, oix huin hmien daaih mangc jienv jaax. Liuz yietv dorng jaa camv hnyangx deix hnyangx baav liuz hnangv haaix nor, wuov norm mueiz jiex haaix mi'aqv. Dongh wuov yie zuov mv duqv oix buatc meih, meih zuov mv duqv oix buatc yie wuov norm mueiz jiex haaix mi'aqv. Haaix nyungc zoux zaamv mingh? Haaix nyungc zoux bun mbuo norm mueiz zaamv mingh? Hnamv jienv gorngv meih mbuo ih muonz mangc nyei mienh se mv zeiz mbuo ganh haih duqv i hmuangv juangc jienv mangc. Yietc nyungc qiemx zuqc maaih cai-doix nyei wuic se bun i hmuangv i hmuangv duqv lengc jeiv nyei bieqc wuic daaih. Bieqc wuic daaih duqv juangc jienv hoqc, juangc jienv corngh, liuz aeqv, juangc jienv dorh mbuo hoqc nyei jauv mingh zaah meih mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz liuz hnangv haaix nor ceix ganh yiem horpc zuqc zorc nyei dorngx. Mv baac ih hnamv daaih mbuo yiem naaiv, ih zanc mbuo maaih 200 lengh nyei mienh mangc jienv yiem naaiv. Hnamv daaih meih mbuo nyei cai-doix maaih camv nyei mv duqv caux jienv mbuo juangc jienv mangc, juangc jienv muangx, juangc jienv corngh, nziex mbuo ganh yietc dauh ndoqc ndoqc nyei. Maaih deix se nziex mv maaih jaa, maaih deix se benx daanh sin mienh mv benx hnyouv oc. Se gorngv mbuo nyei cai-doix daaih mv kangv caux mbuo zueiz jienv muangx, mv kangv caux mbuo zueiz jienv hoqc, fai mbuo benx daanh sin mienh gunv muangx jienv mingh, maaih nyungc baav dongh wuov mbuo haih zipv daaih longc, nyungc baav mbuo haih zipv daaih ceix mbuo ganh. Ih jaax dorng jaa nyei jauv ninh benx hnangv nor, camv haic aqv. Camv haic aqv. Maaih deix i hmuangv juangc biauv mv baac mv juangc jien bueix. Meih bueix meih nyei, yie bueix yie nyei. Se gorngv za'gengh qiemx zuqc nor, lengc jeiv nyei i hmuangv lorz qangx buangh doic. Buangh liuz doic meih mingh bueix meih nyei gen, yie mingh bueix yie nyei gen. Yie mv gorngv taux gorngv maaih baengc nyei ziangh hoc. Se maaih deix naaic ninh maaih baengc, mbuo zuqc simv baengc. Mbuo zuqc simv baengc nyei ziangh hoc naaiv simv duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Maaih deix maaih buonv-sin la'nyauv nyei jauv beiv hnangv maaih dauh njaanh henv. Maaih dauh njaanh henv liuz juangc jienv bueix nor, gengh dongh wuov njang dauh naaic kouv aqv, maiv haih noic mv duqv njormh aqv. Ndongc haaix oix caux mbuo nyei cai-doix juangc zoux bueix yaac mv duqv aqv. Njang ndorm mbuo zuqc mingh zoux gong. Aeqv, ziangh muonz mv duqv njormh nor, lungh ndorm naaic mbuo gengh mv haih mingh zoux gong, gengh kouv haic. Dongh naaic nyungc naaiv benx ndau wuov buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv, mbuo mv haih tiuv nyei jauv liuz aeqv, mbuo zuqc zoux ei doic. Naaic deix naaic yie mv gorngv taux naaic. Mv baac yie gorngv nyei jauv se weic maaih oix doic hnangv mv maaih hnamv doic nyei wuov norm hnyouv, mv maaih hnamv doic nyei wuov norm mueiz, fai qiemx zuqc doic liuz wuov benx juangc biauv mienh hnangv, fai maaih fu'jueiv, mbuo maaih fu'jueiv daaih mv haih zaangv ganh liuz wuov weic oix doic daaih liuz wuov ziang naaic maaih fu'jueiv daaih, maaih fu'jueiv daaih, fu'jueiv benx gorng baeng jienv mbuo, nangx jienv mbuo, maiv haih guangc. Leih doic yaac zoux hoic fu'jueiv, fu'jueiv mv dorngc haaix nyungc. Maiv haih leih, maiv haih leih mv baac mbuo yaac mv hnamv doic aqv. Maaih deix benx ndau wuov juangc biauv yiem nyei mienh hnangv. Hnangv naaic benx dorng jaa nyei jauv haih benx maaih njongc nqaeqv jienv mbuo, haih maaih guaix doic nyei jauv camv. Ih jaax hnoi meih guaix yie, yie guaix meih, maaih ziex nyungc benx cuotv, zoux bun mbuo nzaeng. Haaix dauh yaac oix nzaeng taux hingh. Meih nyei qiex yaac oix hlo, yie nyei qiex yaac oix hlo. Dongh wuov nzaeng maiv hingh nyei ziangh hoc maaih deix nyuotv bu'juonh daaih, mangc gaax haaix dauh nyei bu'juonh gauh ngaengc. Hnangv nor, ih jaax hnoi jiu tong nyei jauv zoux bun mbuo hnangv mbuo buatc mv deix fangx nor, camv jienv, hiaangx jienv, hiaangx jienv daaih. Hnangv nor mbuo mangc taux jiu tong nyei forv-zeih. Jiu tong nyei forv-zeih se yiem haaix? Jiu tong nyei forv-zeih naaic haaix nyungc? Haaix nyungc tengx bun mbuo bieqc hnyouv doic yiem jiu tong nyei jauv? Meih oix bieqc wuov dauh gaengh, meih oix zuqc maaih wuov dauh, wuov norm forv nyei forv-zeih. Meih nyei forv-zeih nyei nyaah naaic oix zuqc puix horpc wuov norm forv, cingx daaih haih koi duqv nqoi. Mv gunv meih maaih forv-zeih ziangh nyau nyei, mv baac ninh nyei nyaah dapv bieqc wuov norm forv mingh, ninh nyei nyaah naaic mv horpc, meih ziangh hnoi nyei joux, Meih joux waaic nzengc norm forv yaac koi ninh mv nqoi. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv se hnangv forv-zeih. Ninh nyei nyaah puix wuov norm forv dapv bieqc mingh, mbuo yietv niouv ninh ziouc nqoi daaih. Yietc norm forv-zeih ninh maaih ziex nyungc ziex nyungc nyaah, ziex kang nyaah. Yietc norm forv yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Liuz mbuo baamh mienh nyei jiu tong yaac hnangv naaic. Mangc deix Ging-Sou nyei waac ndaangc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo mangc ndaangc. Jangx jienv oc, jiez gorn yietc norm houx-dauh naaiv yie mingh donc deix nyei weic zuqc oix bun mbuo mbenc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc hnyouv taux norm houx-dauh. Dongh za'gengh oix hoqc muonc dongh wuov bieqc domh horqc dorngh nyei horqc saeng wuov deix, gorngv meih mbuo oix hoqc muonc, mv gunv meih mbuo mv duqv bieqc domh horqc dorngh mingh kauv hoqc muonc, mv baac meih mbuo gan jienv mingh nor, meih mbuo yaac zipv duqv camv nyungc nyei lorqc. Gorngv Seix Zaangc da'5 zaang da'2 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv dungx zoux hnyouv beqv, maiv dungx zoux nzuih siepv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem ga'ndiev ndau. Weic naaiv meih oix zuqc gorngv waac zoqc nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo, fingv mbuo gorngv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hoqc muangx camv nyei, longc noic nyei muangx, zoux nzuih jaaix deix, zoux nzuih baengx jaaix deix. Maaih laanh baav mienh naaic maiv haih samx ganh gorngv nyei waac. Haih yiem hnyouv hnamv cuotv haaix nyungc, nzuih baengx buonv cuotv wuov nyungc. Hnyouv cui cuotv haaix nyungc, hnyouv maaih haaix nyungc, nzuih za'naaic zaangh mv jienv, mbu'ziex liev cuotv nzengc, mbu'ziex tuiv cuotv nzengc, mbu'ziex buonv cuotv nzengc, hnangv mbuo mbenc congx buonv yunh cuotv nor. Maaih mienh nzuih baengx mingh ndaangc lauh haic aqv. Sin zaangc manc-manc gan nqaang, zunc zungv mv zaic. Mbuo gorngv waac cuotv camv gau, mbuo gorngv waac hlo gau, liuz aeqv, mbuo ganh nyei banh zeic zoux mv taux. Mbuo nyei qaqv zoux mingh, mingh mv taux. Mv baac waac cuotv mingh camv haic aqv. Waac cuotv mingh lauh haic aqv. Hnangv nor Ging-Sou caux mbuox mbuo, oix zuqc hoqc muangx waac, corngh waac gauh camv. Qaqv gorngv waac fai longc qaqv ndo wuov nyei bun ndo wuov waac cuotv. Se gorngv mienh muoz-doic doqc Cong-Mengh nyei sou, Cong-Mengh Sou gengh njaaux mbuo camv haic nyei. Maaih ziex norm dorngx mbuo haih dorh daaih zuotc tengx mbuo ganh. Cong-Mengh Sou 15 zaang da'2 yiemc hnangv nor gorngv, cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac ni. Maaih ziex dauh mienh yiem loz-hnoi yie buatc, yie hiuv, weic zuqc yie nyei diex benx yietc dauh laangh ziouv, benx yietc dauh paaiv sic mienh. Haaix zanc ndo wuov mienh maaih sic ninh mbuo ganh nzaeng mv hingh liuz nor, fai gorngv njiec ndongh nor, ninh mbuo dorh daaih tov yie nyei ong-zeiv fai tov yie nyei diex tengx ninh mbuo paaiv. Maaih ziex dauh mienh zuqc baatc laaix ninh mbuo sung nzuih. Ninh mbuo nyei nzuih la'guaih douc waac, la'guaih dorh mv dauh mingh gorngv mbuox wuov dauh, la'guaih dorh wuov dauh mingh gorngv. Maaih deix se hnangv deix, maaih deix mv maaih haaix wuov, mbuo ganh aengx cui aengx jaa, gorngv gauh camv liuz, setv mueiz daaih mienh douc taux wuov dauh mienh nyei m'normh, ninh mbuoqc mv duqv lorqc. Mbuo dorh ninh mingh gorngv, dorh ninh mingh dauh mingh zunh, ninh mbuoqc mv duqv aqv. Baeng daaih gorngv, baeng daaih gorngv maaih ziex dauh mienh zuqc baatc ndortv nyaanh weic ganh nyei nzuih, gorngv nyei waac mv zien, nzuih baengx la'hlopv, gorngv waac jaav. Hnangv nor, Ging-Sou jiex ndaangc mbuox mbuo, cong-mengh mienh se benx guai nyei mienh, haih corngh haih hnamv nyei mienh. Ninh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang waac. Gorngv cuotv daaih nyei waac zien nyei, jaaix nyei, maaih lamh longc nyei, haih ceix mienh nyei. Mv baac ga'naaiv hngongx fai hngongx nyei mienh gorngv cuotv nyei waac mun mienh, daanh mienh, zoux bun mienh mangc mbuo mv faaux mueic. Lengc jeiv nyei mienh maux mienh, dongh wuov maux nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic kungx ceng ganh, ceng ganh, douh ganh. Hnangv naaic Ging-Sou njaaux mbuo, nyei waac se hnangv nor. Dorh mbuo mangc deix taux jiu tong nyei mouz deic. Jiu tong nyei mouz deic, yie dorh mbuo mangc taux biaa nyungc jiu tong nyei mouz deic, dongh wuov oix hoqc hiuv ndo wuov deix wuov. Naaiv benx meih mbuo wuov kauv hoqc nyei qangx. Jiu tong nyei mouz deic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ninh maaih mbaeqc nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ninh maaih yietc norm jienv nyei jauv fai nyungc baav jienv nyei jauv bun mbuo baamh mienh, ninh mbuo cingx daaih zoux. Mv maaih haaix dauh la'guaih njiec ndipc m'zing nyie daaih aqv, ndo wuov nyei, mbenc cuotv yietc nyungc daaih ziouc gaanv jienv zoux naaic mv zeiz. Ninh yiem hnyouv ninh zungv hnamv lauh, ninh zungv buih, ninh zungv corngh lorz ziex nyungc za'eix nyei. Hnangv naaic jiu tong nyei mouz deic, communication goals. Meiv Guoqv nyei waac hnangv nor gorngv, communication benx jiu tong, goals se benx mbuo nyei mouz deic fai mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei buoz-hungx dauh. Biaa nyungc tengx mbuo hiuv taux mbuo jiu tong nyei mouz deic se, yietc nyungc mbuo jiu tong weic hoqc hiuv, weic hoqc hiuv. Mbuo jiu tong, mbuo gorngv waac se weic hoqc hiuv. Yietc nyungc dongh wuov mbuo mv hiuv nor, mbuo mingh naaic, tov meih mbuox yie, hnangv fin-saeng caux ndau horqc saeng naaiv benx ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv mbuo lunx deix mbuo mingh naaic mienh gox mienh, dongh haaix nyungc wuov mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv hiuv wuov, mbuo oix hiuv, mbuo oix mienh njaaux mbuo. Da'yietv nyungc, mbuo jiu tong nyei jauv se weic hoqc hiuv. Da'nyeic nyungc se weic bieqc hnyouv ganh dauh. Mbuo jiu tong se da'nyeic yiemc se weic bieqc hnyouv ganh dauh. Yie mv bieqc hnyouv meih hnamv nyei jauv, meih oix nyei jauv, meih qiemx zuqc nyei dorngx dongh haaix. Naaiv mbuo mingh caux ninh jiu tong weic bun mbuo oix hoqc hiuv wuov dauh mienh. Naaiv mbuo cingx daaih naaic waac. Hnangv ndie-sai, mbuo mingh buangh ndie-sai, ndie-sai naaic waac mbuo camv nyei, zaah mbuo caux mbuo nyei baengc nyei jauv hnangv haaix nor benx cuotv daaih ndongc haaix lauh, haaix hitv youc ndau wuov haiz gauh sienc deix, haaix hitv haiz baengc gauh hniev deix fai, ndau wuov nyei. Mbuo da'nyeic yiemc jiu tong se jiu tong weic bieqc hnyouv ganh dauh. Cingx daaih maaih gorngv waac nyei jauv. Maaih deix mbuo gorngv cuotv yiem fienx, mbuo mv haih gorngv yiem benx waac, mbuo mingh gorngv cuotv yiem fienx. Da'faam yiemc, mbuo jiu tong se weic tengx ganh dauh. Ndaangc mbuo oix tengx wuov dauh mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh qiemx zuqc mienh tengx ninh haaix nyungc, tengx taux haaix nyungc, tengx ndongc haaix lauh, tengx ndongc haaix camv, tengx taux haaix norm bouc. Naaiv mbuo ndaangc mbuo oix tengx wuov dauh mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Da'faam yiemc se weic tengx ganh dauh. Mbuo maaih hnyouv guaax taux ninh, mbuo oix tengx ninh, liuz mbuo cingx daaih caux ninh maaih jiu tong. Da'feix yiemc nyei jiu tong se weic kuinx mienh, weic donv mienh. Buatc wuov dauh lov zoux nyei sic naaiv mv zeiz aqv, mv zuqc aqv. Mbuo zuqc mingh kuinx ninh, zuqc mingh donv ninh. Gorngv mbuo mv kuinx ninh, mbuo mv donv ninh nor, ninh ei naaic zoux, aav dangh ninh zoux cuotv sic aqv. Aav dangh zoux hoic zuqc ninh ganh aqv. Fai ninh zoux hoic zuqc ninh nyei hmuangv doic aqv. Fai ninh zoux hoic zuqc ndau wuov nyei, ninh nyei mienh muoz cien-ceqv, domh mienh diex maac aqv. Fai ninh haih zoux cuotv ndau wuov sic daaih nyauv zuqc hungh jaa. Hnangv naaic, da'feix yiemc nyei jiu tong se weic kuinx mienh, fai donv mienh, fai hatc mienh taux dongh ninh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei dorngx, fai kuinx ninh mbuo taux ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei gong-bou, ninh mbuo bungx ndortv mingh, mingh kuinx ninh mbuo, mingh donv ninh mbuo, maaih deix mingh orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv gauh longx. Da'hmz yiemc nyei jiu tong se weic a'nziaauc, weic nauz nyitc. Maaih qangx mbuo nyienz a'nziaauc, mv zuqc gorngv haaix nyungc jienv. Mbuo gapv doic nyanc hnaangx, gorngv waac a'nziaauc, gorngv waac jatv, gorngv gouv, ndau wuov nyei jiu tong ndiqv mborngz la'haaix, mingh ziouh wuom, mborqv da'lueiz, ziex nyungc nyei za'gengh weic nauz nyitc a'nziaauc nyei jauv. Hnangv naaic, jiu tong naaiv benx yietc waac-dau bun taux jangx mbuo naaic nyei siec joux waac naaic wuov. Jiu tong nyei mouz deic se dongh naaiv. Da'yietv yiemc bun mbuo hoqc hiuv doic. Da'nyeic yiemc weic bieqc hnyouv ganh dauh. Da'faam yiemc weic tengx ganh dauh, fai mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo, liuz aeqv, mbuo gorngv cuotv. Da'feix yiemc se weic kuinx mienh, donv mienh, hatc mienh, njaaux mienh, bun ninh mbuo hiuv dongh ninh mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, bun ninh mbuo dingh njiec dongh ninh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei, bun ninh mbuo hoqc jamv ninh mbuo ganh nyei fiem-fingx, dongh horpc zuqc jamv nyei dorngx. Da'hmz yiemc se weic a'nziaauc jiu tong nauc nyitc nyei jauv. Naaiv se benx jiu tong nyei mouz deic, se benx biaa yiemc. Hnangv nor, taux naaiv, mbuo, yie jiez gorn diqv dien hnangv, mbuo longc naaiv 30 buon nyei dorngx mi'aqv. Hnangv naaic, tov dingh jienv mbuoqc naaiv ndaangc liuz aeqv, mbuo aengx gorngv deix waac liuz manc daaih bieqc ndau wuov jiu tong nyei yietc nyeic oc. Hnangv nor, tov juix ziangh hoc nzuonx bun ndau wuov ninh mbuo dorh wuic nyei mienh. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih. Naaiv se jiez gorn oc, mienh muoz, jiez gorn hnangv gaengh za'gengh bieqc njaaux nyei, za'gengh bieqc dongh mbuo horpc zuqc hoqc nyei oc. Naaiv deix dorh benx dorh mbuo jiez gorn ndaangc hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Dongh wuov mbuo duqv buatc taux oc, naaiv deix jauv gengh longx haic oc, dongh mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz nor, mbuo maaih naaiv deix jauv, jiu tong nyei jauv benx la'nyauv nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz oc. Liuz aeqv, hnangv jangx mbuo buatc nor oc, jiu tong nyei jauv maaih ziex doix oc, benx njongc nqaeqv jienv oc, fai guaix doic, fai nzaeng taux hingh, fai nauc taux ganh dauh sekv fai oc. Mienh muoz, meih mbuo nyei nza'hmien buonc hnangv haaix nor? Fiev deix daaih mbuo, fiev deix mbuo deix doic gaax. Gorx-kaeqv aac, mangc gaax gorx-kaeqv nza'hmien buonc hnangv haaix nor. Yie liemh zeih yie gorngv oix naaic meih ndaangc nor, meih naaic yie ndaangc mv benx. O, yie naaic meih ndaangc. Nzunc baav naaiv jiu tong doic naaiv gengh haiz gorngv yaac dorngc, mv gorngv yaac dorngc nyei laah. Hnangv nor oc. Huin buonv yaac dorngc, huin mv bung yaac dorngc, daaih mingh yaac dorngc, da'nqaang yaac dorngc, gorngv yaac dorngc, mv gorngv yaac dorngc, haaix kouv jiu tong naaic. Gorx-kaeqv mv deix naaiv mbuo mouz norm jaa buangh. Mbuo mouz norm jaa buangh. Wuov, nor, mienh muoz, meih mbuo nyei nza'hmien buonc ni, yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo buangh nyei jiu tong nyei jauv se benx haaix bung gauh camv? Gorx-kaeqv nyei ganh nyei nza'hmien buonc nor, da'faam wuov kangv bei oc, nzaeng taux hingh. Mbuo naaiv benx m'jangc dorn oix zuqc nyiemc suei camv lorqc. Yie deix ni nyiemc suei, nyiemc suei. Nzunc baav naaic mbuo nyiemc suei naaic mbuo hingh, nyiemc suei hingh, nzaeng hingh naaic gauh suei. Hnangv nor nyiemc mv hiuv duqv lorqc. Weic zuqc wuov, maaih dauh fin-saeng gorngv mbuo nyiemc suei liuz, mbuo hingh liuz aeqv, mbuo nzaeng taux hingh liuz aeqv, liuz zoux butv aengx maaih la'nyauv nyei sic cuotv bun mienh ganh dauh suei wuov dauh aengx qiex jiez fai ndortv hnyouv fai mbuo laengz nyiemc suei gauh longx, mbuo mv dungx hingh nor orqc. Naaiv oix zuqc tov Tin-Hungh tengx nyei lorqc, mv baac gauh camv nor mbuo maiv nangc oix suei. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic mv oix suei ni, mv baac se gorngv nzunc baav naaic nzaeng hingh nor, mv baac liuz naaiv gauh maiv baengh orn nyei haic. Baengh orn haiz jangx mv hingh mingh nor orqc. Nzaeng hingh nyei lorqc, mv baac mbuo ganh hnyouv naaic haih suei, mbuo ganh haih suei nyei. Mbuo haiz waac nzaeng hingh mv baac mbuo ganh hnyouv haih suei. Nzunc baav naaic mbuo haih nyiemc suei, mbuo nyiemc suei mingh mv baac haiz mbuo hnyouv gauh hingh jiex, mbuo gauh baengh orn hnyouv maaih nyei. Gorngv meih buangh jiex deix jauv nyei fai laah? O, hnangv nor dih nzunc ni yie zuqc wuov nyiemc suei deix mv baac lorqc, yie nyei fiem-fingx nor yaac nzaeng maaih yietv maaih nyeic maaih เหตุผล oix zuqc nuqv. Meih zuqc lorz fac-zeih, lorz norm fac-zeih koi duqv nqoi wuov, jangx fin-saeng gorngv norm fac-zeih. Zuqc lorz norm fac-zeih. Yie hnamv daaih yie lorz buatc norm fac-zeih, yie mbuo hnamv daaih nor. Lorz buatc nyei nor maah. Se gorngv mbuo nyiemc suei nor mbuo hingh ni norm fac-zeih nor za'gengh koi nqoi mi'aqv. Se gorngv meih mv gorngv zien fai mv gorngv nyiemc suei fai mv gorngv taaih mv gorngv ceng nor, meih kungx gorngv meih ganh henv, meih ganh hingh, meih ganh yaauc jiex nor, koi mv nqoi. Hnangv hitv deix mbuo aengx hoqc jienv mingh nor, hnamv daaih mbuo aengx hiuv jienv mingh hnangv fin-saeng njaaux nor gorngv, m'sieqv dorn naaic ninh mbuo daaih oix nzaeng hnangv, mv baac maiv yietv maiv nyeic maiv เหตุผล, mv baac ninh mbuo daaih nzaeng jienv mingh nor. Hnangv nor nor mbuo nza'hmien buonc m'jangc dorn nor daaih suei orqc, hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, meih nyei fu'zeih se laengz suei duqv longx hnangv naaiv, naaiv benx longx haic nyei nyungc zeiv orqc, dongh mbuo haih zuotc orqc, ganh dauh yaac zuotc duqv. Mangc gaax mienh muoz, mienh muoz gorngv deix hnangv nor, mienh muoz. Naaiv dauh Linh Jaux, ninh gorngv fin-saeng njaaux duqv longx haic oc. Laengz zingh. Taux Jiem Li ninh gorngv, yie duqv jiu tong fin-saeng mbuo dauh dauh fin-saeng longx nyei, longx nyei fai oc. Ninh gorngv deix naaiv mingh baeqc. O, ga'kaeqv naaiv dauh mbuo nyei นักร้อง orqc, Thư caux Wanh Zanx ninh gorngv, hnamv doic nyei oc. Maaih yietc nyungc yaac nyungc nzaeng, nzaeng jaax nyei, nzaeng jaax nyei, pou-tong nyei orqc. Hnamv doic nyei, mv baac mbuo nzaeng jaax nyei zeiz. Naaiv dauh Wan Naa ninh gorngv, o, yie zatv ganh njiec nor orqc, yie zatv ganh njiec, yie yorm tormc duo kaah nor orqc, naaiv dauh. M'sieqv dorn naaic se gorngv ninh mbuo zatv ganh njiec, zatv duqv ga'qiex njiec naaiv buatc gengh mv zeiz, buatc maiv hnyouv nzueic haic, ninh mbuo zeiz hnamv daaih ninh mbuo hmuangv doic yaac kuh yiem aqv. Nzengc nor mbuo hmuangv doic mv nangc kuh yiem, mbuo haiz yiem mv nangc baengh orn nzengc, meih caengx ganh, yie caengx yie ganh daaih haiz kouv haic. Se gorngv meih yaac zatv njiec, yie yaac zatv njiec nor, mbuo hmuangv doic gengh kuh yiem. Ga'kaeqv naaiv Wanh Zanx ninh gorngv, yie yaac maaih nyiemc suei nyei oc. Zuotc ga'kaeqv nyei wuov norm fu'zeih orqc. Mv daaih naaiv Jaux Linh ninh gorngv, nduov, 90 buonc nor nzaeng oix hingh ninh gorngv, nzaeng hingh. Naaiv dauh fiev daaih gorngv, yie mbuo nor gauh camv oix nzaeng hingh hnangv. Manv Kuon, maaih dauh wuov, ninh gorngv nyei mbuox heuc Manv Kuon oc. Ninh gorngv ninh mbuox heuc Manv Kuon, just, ninh daaih hnangv gorngv jiu tong daaih hnangv. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor hitv deix dangv fin-saeng zuqc aengx bun deix mangc gaax. Hnangv jangx gorngv nor, mv dauh ninh gorngv, yie mbuo naaic kungx oix nzaeng hingh hnangv nor, dangv oix zuqc njaaux nor, oix zuqc bun deix ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor orqc. O, wuov ga'kaeqv naaiv, Wuonh Sen, Wuonh Sen ninh yaac duqv bieqc naaiv. Wuonh Sen aac, meih mv gaengh duqv maaih jauv mangc muangx jienv oc. Muangx jienv liuz dih hnoi meih hoqc hiuv daaih nor, meih lorz duqv auv daaih naaiv, meih ziouc haih zoux duqv horpc maah oc. Longx haic, bieqc naaiv muangx jienv. Aengx ga'kaeqv maaih ganh dauh duqv gorngv taux jiu tong nyei jauv fai? Daaih liuz laav ninh gorngv อาจารย์สอนถึงอะไร เป้าผู้ชายก็กลับใจดีขึ้นเมื่อ ภาษาเมียนผิดไปไม่รู้ Ninh yie doqc mv nangc mengh baeqc, dangh meih doqc gaax laah. Dangh Meix Zou, Bienh Meix Zou, mv baac ninh gorngv Wuov, jangx wuov liuz laangv ninh gorngv ga'kaeqv eix leiz se njaaux duqv bieqc mbaeqc nyei wuov nyungc nor maah, m'jangc dorn yaac duqv longx faaux nyei wuov nyungc nor. O, Meix Zou Panh ninh gorngv nyiemc suei gauh longx camv nyei. O, wuov ga'kaeqv dauh, wuov jangx ga'kaeqv gorngv m'sieqv dorn nyiemc suei nor gengh hnyouv nzueic haic nor orqc. Wuov ชมพูนุช mv baac hnyouv nzueic haic ninh gorngv, นุชก็ยอมเงียบค่ะ nor. Nzunc baav naaic mbuo gorngv mbuo suei zien-zien nor mbuo hingh aqv. Hnangv doic naaic, nzaeng hingh daaih naaic za'gengh hingh nyei fai? Nzaeng hingh liuz nzueic faaux coux zungv bueix mv njormh nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo dingc mbuo suei loh. O, zeiz nyei orqc. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, mbuo duqv ding njiec diqv dien, mbuo duqv jiu tong deix liuz, mbuo duqv daaih corngh daaih hnamv deix mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo hmuangv doic maaih nyei jiu tong nyei la'nyauv nyei jauv benx haaix nyungc orqc, benx maaih njongc nqaeqv jienv fai, fai guaix doic fai orqc, yie guaix meih, meih guaix yie fai, fai mbuo nza'hmien buonc nzaeng taux hingh, yie oix nzaeng taux hingh fai maaih deix nauc taux sekv orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx mbuo nyei yietc norm yietc norm hmuangv doic, hnamv daaih norm norm hmuangv doic maaih naaiv deix la'nyauv nyei sic nyei orqc, weic jiu tong nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Mangc gaax mbuo hnangv nor hoqc hiuv yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei, mbuo hoqc hiuv naaiv hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong weic mbuo hoqc hiuv liuz hnamv daaih mbuo haih lorz duqv buatc fu'zei fai lorz duqv buatc za'eix hnangv haaix nor haih mingh tengx mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo hmuangv doic haih maaih wangc siangx nyei jiu tong orqc, gorx-kaeqv. Ok. Hnangv naaiv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh orqc, mbuo duqv aengx juangc jienv yiem naaiv. Maaih ziex dauh gorngv, o, njaaux duqv longx haic oc. Hnangv nor hnamv daaih fin-saeng yaac zuov jienv nor mbuo aengx jui naaiv norm ziangh hoc nzuonx taux fin-saeng orqc, bun fin-saeng aengx borqv jienv njaaux orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem fin-saeng dorh mbuo corng deix taux mbuo ganh. Hnangv jang wuov Lai Jiem fin-saeng gorngv nor, mienh muoz-doic, naaiv mv gaengh duqv njaaux kouv hoqc jiez gorn gorngv taux ninh nyei qorng-zeiv hnangv. Yie kouv hoqc dorh waac-naaic, waac-zaah daaih bun mbuo hnamv deix taux mbuo ganh. Hnangv jang ndo wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv nor, zeiz nyei, mbuo nyiemc suei se benx yietc norm forv-zeih. Zien-zien mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv mbuo benx nyiemc suei nyei mienh nor, Tin-Hungh buatc mbuo benx hingh wuov dauh. Nyungc-nyungc ninh maaih ninh nyei jauv-louc mingh mv baac dongh suonc hnyouv. Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih suonc hnyouv, wuov dauh oix duqv zipv Ziouv korv-lienh. Matv^taai Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac longx haic liuz, gorngv taux maaih deix gorngv taux hnamv doic nyei mv baac maaih nzaeng nyei. Yie mbuox mbuo gorngv, haaix norm jaa, haaix norm cai-doic mv maaih nzaeng nyei jauv nor, wuov norm jaa, wuov norm cai-doic zien-zien mv maaih hnamv. Maaih hnamv nyei jaa, maaih hnamv nyei hmuangv doic, ndongc haaix zungv maaih dorngx mv bieqc hnyouv doic, maaih fih nzaeng fih caengx nyei, mv baac mbuo mv dorh naaic daaih caeqv lunc mbuo nyei jaa, caeqv lunc mbuo nyei cai-doic, caeqv lunc mbuo nyei mienh seix. Jiex daaih yie dorh mbuo mangc norm qorng-zeiv. Naaiv dorng jaa, jiu tong nyei yietc nyeic. Jiu tong nyei yietc nyeic hnangv haaix nor benx cuotv daaih? Hnangv biaa norm buoz-ndoqv. Mbuo mangc mbuo nyei buoz-ndoqv maaih biaa norm buoz-ndoqv. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh mbenc daaih naaic maaih yietc nyeic bun mbuo zuotc mbuo ganh. Nor bun yie dorh naaiv deix wuov biaa norm kuing beiv taux biaa norm buoz-ndoqv, gorngv taux mbuo jiu tong nyei yietc nyeic. Da'yietv se oix zuqc maaih waac fai qiex gorngv cuotv. Da'yietv oix zuqc maaih gorngv cuotv. Jiu tong nyei jauv benx fienx fai benx waac, ninh oix zuqc gorngv cuotv, ninh oix zuqc juix cuotv, ninh oix zuqc bun cuotv. Se gorngv ninh mv gorngv cuotv, ninh maiv juix cuotv, ninh maiv bun cuotv nor, ganh dauh maiv dorngx zipv. Liuz jiu tong nyei jauv mv maaih dorngx jiez gorn. Jiez gorn se yiem mbuo oix mienh hiuv, oix mienh haiz nyei waac, oix mienh hiuv, oix mienh haiz nyei jauv wuov, mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih, mbuo oix zuqc fiev cuotv daaih, mbuo oix zuqc biux mengh cuotv daaih. Hnangv naaic, jiez gorn nyei gorn-ndoqv se hnangv nor. Jiex mingh oix zuqc maaih zipv hiuv. Oix zuqc maaih zipv hiuv. Mbuo kungx gorngv kungx fiev, kungx gorngv kungx fiev hnangv, mv baac mienh mv zipv nor, mbuo baeqc baeqc gorngv. Hnangv mbuo heuc dienx mingh caux mbuo nyei doic jiu tong, meih yietc hnoi heuc ziex ziepc nzunc, mv baac ninh maiv zipv dienx, ninh maiv zipv dinc, fai ninh mv duqv zipv nor, meih baeqc baeqc heuc gauh kouv nzengc, maiv maaih dorngx jiu tong. Weic zuqc maaih bun cuotv, maaih gorngv cuotv, mv baac mv maaih zipv hiuv. Hnangv naaic, da'yietv yiemc se oix zuqc maaih gorngv cuotv, oix zuqc maaih bun cuotv. Da'nyeic oix zuqc zipv hiuv. Zipv daaih, naaic se eix leiz se oix zuqc haiz. Hnangv meih heuc yie, naaic yie zuqc haiz gorngv, o, naaiv meih heuc yie, meih gorngv deix waac bun yie, meih mv zeiz gorngv bun ganh dauh. Yie oix zuqc hiuv duqv gorngv mv deix waac naaiv meih gorngv daaih bun yie, mv deix jiu tong nyei jauv naaiv meih lengc jeiv nyei juix bun yie, meih oix bun yie haiz. Hnangv naaic yie haiz liuz, yie haiz mv baac se gorngv yie mv zipv nor, baeqc baeqc hnangv. Hnangv meih heuc dienx daaih bun yie, yie haiz yie nyei dienx mbui, haiz yie nyei ndo wuov phone mbui, yie buatc meih mangc wuov, mangc ninh nyei gingx wuov buatc gorngv, o, naaiv haaix dauh haaix dauh heuc daaih. Mv baac yie mv oix caux wuov dauh mienh gorngv waac. Yie za'naaic mv zorqv yie nyei dienx fai yie mv koi, yie buatc nyei daaih hnangv yie mv hiuv mv haiz nor, yie mv koi. Ziangx mi'aqv, meih baeqc baeqc oix koi jauv jiu tong, wuov dauh mienh mv zipv liuz, jiu tong nyei jauv daic mi'aqv, zutc naaic mi'aqv, nzunc mv maaih borqv mingh. Liuz mbuo buatc wuov dauh mienh heuc daaih, mbuo oix caux ninh gorngv waac, mbuo zipv daaih. Zipv daaih liuz ninh gorngv nyei waac naaic, mbuo dorh daaih corngh. Ninh gorngv nyei waac mbuo daaih corngh, mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc. Naaiv ninh gorngv longx bun yie nyei fai? Naaiv ninh tov yie tengx fai? Fai ninh douc waac mbuox yie fai? Fai ninh douc fienx mbuox yie fai? Fai ninh maaih haaix nyungc lengc jeiv haic nyei jauv ninh mbuox yie oix zuqc hiuv fai? Maaih haaix nyungc ninh tov taux yie oix zuqc gaanv jienv liuc leiz mbenc bun ninh fai? Yie zipv daaih liuz yie zuqc dorh daaih corngh. Corngh, yie corngh nyei jauv naaic tengx yie haih bieqc dorngc hnyouv fai bieqc zuqc hnyouv. Corngh taux mv deix waac-eix, corngh taux mv deix waac-nyouz, corngh taux ninh gorngv nyei waac caux ninh nyei qiex. Ninh nyei waac gorngv hnangv nor, ninh nyei qiex yaac mingh hnangv nor. Hnangv naaic yie hnangv nor bieqc hnyouv wuov dauh mienh nyei waac. Yie hnangv nor bieqc hnyouv ninh juix bun yie nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo corngh liuz dorh daaih bieqc hnyouv aqv. Dorh daaih bieqc hnyouv gorngv, o, mv dauh mienh naaiv ninh hnangv nor gorngv aqv. Mv deix waac naaiv hnangv nor maaih nyungc eix leiz aqv. Mbuo bieqc hnyouv liuz, ei mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, ei mbuo bieqc hnyouv nyei jauv zuqc fai dorngc, dongh norm dorngx naaiv longc jienv haic. Longc jienv haic bun mbuo yiem mbuo bieqc hnyouv mv dauh mienh nyei waac, ninh gorngv nyei waac naaiv zuqc fai dorngc fai zien fai jaav fai ndau wuov nyei tengx duqv mbuo fai daanh mbuo fai gorngv mun mbuo fai saac yaiv mbuo fai gorngv doqc mbuo fai guaix mbuo fai laaic mbuo fai. Yiem deix mbuo corngh liuz mbuo zipv daaih nyei waac, mbuo zipv daaih nyei fienx, mbuo zipv daaih nyei qiex, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv wuov dauh mienh nyei eix fai ninh nyei waac-nyouz liuz, mbuo dau nzuonx. Dau nzuonx benx longx nyei qiex, fai benx ciouv nyei qiex, benx nauc nyei qiex, benx kaatv nyei qiex, fai benx suonc nyei qiex, benx njang hmien njang mueic nyei jauv naaiv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv. Mbuo zipv daaih nyei waac-eix, mbuo zipv daaih nyei fienx, liuz aeqv, mbuo dau nzuonx. Bieqc hnyouv duqv horpc, dau duqv zuqc. Bieqc hnyouv mv horpc, dau dorngc. Dau dorngc liuz, zoux bun wuov dauh mienh haiz mbuo dau nyei waac gorngv nyei qiex, zoux bun ninh aengx gauh qiex jiez, aengx ninh aengx dorh daaih zipv haiz mbuo nyei qiex aengx gauh mbui, fai mbuo zoux nyei jauv aengx gauh ciouv nor, aav dangh aeqv, ninh maaih sic aqv. Meih yaac oix dau nzuonx, yie yaac oix dau nzuonx, weic zuqc meih yaac oix beu meih nyei hnyouv, yie yaac oix beu yie nyei hnyouv. Meih yaac oix bun ganh benx duqv zipv taaih nyei mienh, ninh yaac oix benx duqv zipv taaih nyei mienh. Mv maaih haaix dauh benx oix bun mienh caaiv njiec nyei mienh, bun ndau wuov mienh dorh mbuo daaih gorngv doqc, fai dorh henh waac daaih zorx mbuo, dorh dongh mv zien nyei jauv daaih bun mbuo nyiex. Naaiv mv maaih haaix dauh oix. Mouz laanh mienh oix duqv zipv taaih yiem jiu tong nyei jauv. Yiem jiu tong nyei ziangh hoc mbuo haiz mv duqv zipv taaih, haiz wuov dauh mienh mv bieqc hnyouv mbuo fai gorngv daaih nyei jauv mv yungz mbuo nyei hnyouv fai dorngc mbuo, dongc zuqc mbuo nor, mbuo kouv daaih, mbuo dau nzuonx. Se jiu tong nyei yietc nyeic hnangv mv deix biaa norm kuing nor, mbuo piatv yietc kang yaac mv duqv. Kang-kang ninh daaih oix zuqc ei naaiv mingh. Mv baac gauh camv mbuo jiu tong aeqv, mbuo mv longx-longx corngh taux mv deix biaa norm kuing fai mv deix biaa norm zaux-mbiec fai zaux-napv. Maaih deix mbuo haiz diqv dien qiex, haiz deix waac mingh wuov bung liuz, mbuo za'naaic caic aqv. Mbuo daaih yiem hnyouv hnamv gorngv, Aav, mangc maah, ninh aengx gorngv yie lorqc. Ninh ndau wuov nyei, ninh nyei qiex hnangv naaic daaih, ninh daaih aengx guaix yie, mangc jienv ninh daaih aengx guaix nzunc yie. Liuz yiem hnyouv mbuo zorqv mbuo ganh zungv cui mbuo ganh daaih mbungh jienv aqv. Cui mbuo ganh daaih mbungh jienv naaiv, mbuo nyei win-wangv aengx cuoqv nzunc mbuo. Liuz mbuo ga'qiex daaih cui ziangx mbungh jienv aqv. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv se maaih camv yiemc camv norm dorngx bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Liuz mv nzunc yie dorh mbuo aengx mangc bieqc aengx gauh cuotv jiez gorn oc. Mienh muoz-doic mangc norm fangx zeiv, yie dorh mbuo mangc dongh fangx yiem go nyei bieqc ndo wuov fatv jienv fatv jienv fatv jienv ndo jienv ndo jienv ndo jienv ndo jienv daaih aqv. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux mbuo jiu tong nyei hniev-soux. Jiu tong nyei hniev-soux, mienh muoz-doic aac, gauh camv nyei hniev-soux naaic yiem hmien-mueic. Hmien-mueic nyei hniev-soux naaic 55 gouv. Liuz aeqv, mbuo nyei qiex, mbuo nyei qiex maaih hniev-soux nyei jauv se 38 gouv. Liuz aeqv, waac-norm, mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac-norm naaic zoqc gau nduqc siec gouv hnangv. Yietc joux yietc joux waac-norm naaic mbuo gorngv cuotv daaih, se gorngv mbuo nyei qiex naaic zoux daaih bun mienh bieqc dorngc hnyouv nor, mbuo nyei waac-norm naaic tiuv nzengc. Qiex zorpc jienv waac-norm, aengx caux jienv hmien-mueic hinc nyei jauv gapv zunv daaih benx 100 gouv. Hnangv nor, waac-norm mbuo gorngv cuotv naaic ninh nyei hniev-soux kungx siec gouv hnangv. Liuz aeqv, mbuo nyei qiex zorpc jienv maaih 38 gouv. Liuz mbuo nyei hmien-mueic, mbuo jiu tong nyei ziangh hoc, hmien njang fai hmien hmuangx fai, mbuo gorngv jienv waac mingh, mbuo nyei m'zing douz douz nor fai, m'zing mangc mienh fai, m'zing liemh mienh fai, m'zing mangc faaux mangc njiec fai, mbuo nyei hmien naaiv, mbuo norm hmien hinc nyei jauv naaiv, hinc hniev-soux gauh camv jiex waac-norm, 55 gouv, qiex longc 38 gouv. Waac-norm ganh maaih siec gouv hnangv. Naaiv benx siang haic bun mienh muoz oc. Yie hnamv daaih maaih mienh muoz camv haic meih mbuo mv haiz jiex. Mbuo dorh jiu tong nyei jauv daaih bun nqoi benx hniev-soux yiem buo norm dorngx. Hnangv naaic, jiu tong nyei ziangh hoc, ih hmuangv meih mangc jienv yie, yie mangc jienv meih jiu tong, mbuo gauh bieqc hnyouv doic. Liuz mbuo nyei qiex beiv hnangv ndau wuov, yie zoux nyungc zeiv maah. Ndau wuov nyei, zoux nyungc zeiv gorngv taux qiex oc. Zoux nyungc zeiv gorngv taux qiex, weic zuqc mienh muoz-doic aqc duqv, meih mbuo buatc yie nyei hmien nyei lorqc, mv baac maaih deix meih mbuo mangc wuov meih mbuo nyei phone nor faix haic, mv haih mangc, mv duqv ndongc haaix nqaengc. Mv baac yie longc nyungc zeiv taux qiex. Beiv hnangv meih heuc yietc laanh mienh, meih heuc yietc laanh mienh nyei mbuox, yie nyei fu'jueiv mbuox nyutc sinx weic zuqc gauh camv mienh daaih hiuv duqv nyei fu'jueiv mbuox. Domh mienh mbuox se heuc Daqc Fin. Maaih mienh heuc fu'jueiv mbuox, maaih mienh heuc domh mienh mbuox. Ih jangx zuqc ndau wuov nyei maa, wuov zanc nyei maa ndau wuov mv gaengh ndortv nyei ziangh hoc nyei maa heuc yie nyei qiex. Nyei domh mienh aah, ninh mbuo hnamv yie, hnamv yie nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc qiex oix mbuo zoux nyei haaix nyungc fai mbuo zoux dorngc nyei haaix nyungc nor, ninh mbuo longc qiex. Benx hnangv nyei maa heuc nyei qiex ninh gorngv, Gu'nyutc aac, gu'nyutc aac. Ninh heuc yie benx guv, gu'nyutc aac. Hnangv nor nor, ndau wuov nyei yie haiz ganh nyungc qiex. Se gorngv nyei maa ndau wuov qiex jiez nor, ninh haih heuc, Gu'nyutc aah! Fai ninh za'gengh qiex jiez haic nor, ninh heuc, Gu'nyutc sin aac! Hnangv nor nor, gengh wuov nzunc nor, ndau wuov mbuo zuqc muangx muangx nor, dangh biaav-bin taux aqv, fai ba'ngaengv taux m'nqorngv aqv. Ni, yie kungx dorh nyungc zeiv gorngv taux heuc mbuox, heuc mbuox hnangv. Liuz naaiv jiex mingh yie dorh norm nyungc zeiv gorngv taux hnamv, gorngv taux hnamv bun mbuo cai-doic. Mienh muoz-doic muangx mv deix buo gouv qiex. Yie hnamv meih. Yie hnamv meih. Fai yie hnamv meih. Buo gouv qiex. Ninh nyei eix leiz mv fih hnangv. Maaih norm qiex hnangv jaax mienh aapv mbuo gorngv nor. Maaih norm qiex haiz mbuo qiex jiez jienv beqv jienv gorngv. Maaih norm qiex mbuo ganh yiem hnyouv gu'nyuoz buangv hnyouv buangv eix nyei gorngv cuotv daaih. Yie hnamv meih. Hmien mueic tiuv mi'aqv, maaih njiec jienv, hmien njiec jienv gorngv, nyaah ndau wuov njiec cuotv daaih. M'zing yaac mv zeiz hnangv buov mienh nyei douz nor, mv zeiz hnangv mba'hnoi jorm buov mienh nor, suonh nyei. Weic hnangv nor, jiu tong nyei jauv naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo hinc nyei hmien mueic, ninh maaih hniev-soux camv haic. Liuz mbuo nyei qiex aengx dorh mbuo nyei waac-norm yaac gauh camv jiex mbuo gorngv cuotv nyei waac-norm. Bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv. Hnangv nor jiez gorn yie daaih oix zuqc mingh donc nyei, jiez gorn yie mingh sienx nyei, yie mv mingh camv. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc duqv mbu'ziex liuz, bieqc da'nyeic muonz mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. Dorh mbuo mangc deix taux gorngv waac cuotv nyei hniev-soux, dongh wuov bieqc jiex cai-doix wuic yiem Taiv deic caux Janx-Zei Guoqv nor, mienh muoz-doic buatc yie longc mv deix fangx tov zuiz zoux nyungc zeiv. Mbuo gorngv waac cuotv nyei hniev-soux benx ndau wuov beqv fai donc fai siepv nyei jauv, se yiem mbuo hnangv haaix nor jiu tong yiem m'nqorngv-famv. Yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv maaih yietc ndau wuov nyei, maaih yietc ndunh m'nqorngv-famv faix nyei, benx gorngv waac, Meiv-Guoqv nyei waac heuc bronchia. Mv ndunh m'nqorngv-famv tengx mbuo longc waac. Hnangv naaic m'jangc dorn longc waac nyei jiu tong nyei m'nqorngv-famv caux m'sieqv dorn mv doix ganh nyungc. Pou-tong se mv zeiz dauh dauh, mv baac pou-tong m'jangc dorn nyei jiu tong nor, hnangv mbuo mangc mbiaauc maengx bung nor, ninh benx domh yunh domh congx. Ninh nyei waac daaih nor, daaih gauh zoqc deix, mv nangc siepv ndongc m'sieqv dorn. M'sieqv dorn nyei waac nor cuotv gauh siepv, weic zuqc ninh nyei m'nqorngv-famv zoux gong gauh siepv, liuz aeqv, bun ninh haih longc waac cuotv waac gauh siepv. Hnangv mbuo mangc mv deix i nyungc congx nor, zaaix bung wuov mbuo yietv dorh buoz mingh muoqv ninh nyei pan-tiuv da'faanh meih gox jienv meih mv bungx guangc nor, ziangh paaiv yunh naaic ndongc haaix camv, dangh hnangv ninh buonv nzengc mi'aqv. Ninh gengh ndau wuov nyei ndaetv mv ndaetv nyei buonv nzengc mi'aqv. M'jangc dorn se buonv nyei domh congx, hnangv yunh aac hlo nyei, oix zuqc dapv jienv. Ninh haiz nyei jauv haiz daaih liuz, ninh maaih deix ninh oix zuqc corngh. M'jangc dorn oix zuqc hnamv ndaangc. Se gorngv jienv nyei jauv benx sic nyei jauv, benx oix zuqc hnamv ndo nyei nor, ninh oix zuqc longc deix ziangh hoc. Hnamv m'sieqv dorn naaic liuz m'jangc dorn naaic, ziouc oix m'jangc dorn gaanv jienv dau siepv-siepv nyei norm ziangh hoc, maaih qangx ninh dau mv duqv. Ninh oix zuqc longc deix ziangh hoc corngh ndaangc. Corngh weic zuqc ninh nyei yunh naaic hlo nyei, ninh qiemx zuqc dorh yietc norm yunh mingh zotv jienv, zotv jienv liuz cingx daaih buonv cuotv. Maaih dauh baav nor se mv zuqc longc ziangh hoc ndongc naaic siepv, mv baac pou-tong m'jangc dorn ninh oix zuqc longc ziangh hoc lauh deix nyei corngh taux wuov kang jauv, corngh taux wuov deix jauv-louc, corngh taux ninh nyei auv naaic ninh nyei waac, bun ninh hnamv liuz aeqv, ninh cingx daaih dau nzuonx. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn mv bieqc hnyouv liuz, zuov mv duqv bun nqox longc ziangh hoc hnamv, naaic baac oix gaanv jienv dau wuov norm ziangh hoc, gorngv mv dau nor zuqc qiex jiez aqv, mv dau nor yaac mv duqv aqv. Ndau wuov nyei, maaih deix mbuo huaang jienv dau, maaih gauh camv naaic dau dorngc. Se gorngv meih aapv meih nyei nqox, meih gorngv liuz waac, meih nyei waac naaic daaih duqv siepv gau. Daaih duqv siepv gau weic zuqc meih nyei nqorngv-famv zoux gong hnangv nor, bun meih nyei waac cuotv siepv daaih siepv. Liuz meih oix meih nyei nqox yaac caux meih hnangv nor hnamv siepv, corngh siepv, dau siepv nor, gauh camv ninh dau meih nyei waac naaic mv doix ninh nyei hnyouv. Gauh camv naaic ninh mv duqv corngh ndaangc, ninh mv duqv ndau wuov nyei hnamv jangv hnamv ndo nor, ninh dau nyei waac naaic gauh camv naaic mv doix ninh nyei hnyouv. Maaih deix dau daaih dorngc meih. Mv baac zien-zien ninh mv mbenc jienv, ninh mv funx jienv gorngv hnangv nor, mv baac meih oix bun ninh dau siepv gorngv siepv daaih, maaih deix ninh haih gorngv dorngc, ninh haih dau dorngc yiem norm dorngx. Hnangv naaic, gorngv waac cuotv maaih hniev-soux fai benx siepv benx donc nyei jauv se hnangv mbuo mangc mv deix i norm ndau wuov fangx zeiv nor. Mbuo nyei waac naaic ninh haih benx ndie. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei waac haih benx ndie zorc mienh fai? Mbuo nyei waac benx yunh, haih ndau wuov nyei zoux mun mienh fai haih zorqv mienh nyei maengc? Mbuo nyei waac naaic haih zorqv mienh nyei maengc. Mbuo nyei waac-norm mbuo gorngv cuotv naaic benx hnangv yunh mbuo dorh mingh buonv cuotv nor. Ninh haih zorqv mienh nyei maengc. Hnangv haaix nor zorqv mienh nyei maengc? Se gorngv meih zioux wuov laanh mienh, meih gorngv doqc ninh, meih nyei waac naaic gorngv mun gau ninh, ninh haiz ziangh yiem seix zaangc yaac ziangh maiv lamh longc aqv. Weic zuqc ndau wuov yie nyei auv fai nyei nqox nyei domh mienh diex maac gorngv meih naaic mv dungx ziangh aqv, meih daic nziouv deix gauh longx, meih ziangh jienv naaic, yie gengh mangc meih mv faaux mueic, yie gengh youx haic meih, nzorng haic meih. Meih gorngv nyei waac mun hnyouv jiex ndaangc naaic, ninh haih mingh nyanc in daic, ninh haih mingh zorqv ganh nyei maengc, ninh haih mingh ndau wuov ndoh ganh nyei jaang, ninh haih zoux cuotv ziex nyungc hoic ninh ganh. Mbuo gorngv cuotv nyei waac maaih hniev-soux jienv gau camv gau. Hnangv nor, mbuo nyei waac haih benx ndie zorc mienh, ceix mienh fai? Mbuo gorngv cuotv nyei waac haih benx yunh buonv daic mienh, haih benx domh congx buonv mbaang ziangh norm biauv. Yietc norm ga'qiex, yietc joux waac, yietc norm ga'qiex haih zoux bun ziangh norm biauv mbaang nzengc. Hnangv naaiv domh yunh, meih buonv yietc norm domh yunh cuotv njiec yietc norm biauv, bun norm biauv zungv mbaang waaic nzengc. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, mbuo jiu tong nyei jauv naaiv gengh longc jienv haic. Gengh longc jienv haic. Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo fingx taux jiu tong nyei jauv. Yie aengx dorh mbuo mangc deix taux ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei jauv. Mv zeiz nor meih mbuo nziex laaic yie la'guaih gorngv hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo mv laaic hnangv nor lorqc. Mv baac yie gorngv nyei waac se gauh camv benx zaah cuotv daaih, benx ndo wuov mingh hoqc hiuv kauv hiuv cuotv daaih yaac duqv njaaux cuotv nyei waac. Ei yietc norm domh horqc dorngh, ninh mbuo University of California yiem Los Angeles, ndo wuov nyei yiem California saengv, yiem naaiv mingh se go nyei mbuo mienh yiem naaiv California saengv camv nyei. Ninh mbuo Department of Communication se ninh mbuo njaaux taux jiu tong nyei jauv. Ninh mbuo zaah taux m'jangc caux m'sieqv longc waac ndongc haaix camv, m'jangc longc waac ndongc haaix camv, m'sieqv longc waac ndongc haaix camv. Ninh mbuo duqv zaah daaih, ninh mbuo hnangv nor gorngv, pou-tong m'jangc dorn yietc hnoi longc waac naaiv 7000 mingh lorz 6000 joux waac. M'jangc dorn longc waac yietc hnoi ninh nyei nqorngv-famv longc waac 7000 mingh lorz 6000 joux waac. M'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn gauh camv. M'sieqv dorn pou-tong ninh mbuo yietc hnoi ninh mbuo longc 14000 mingh lorz 15000 joux waac. Hnangv naaic mangc gaax, peux go gau oc. M'jangc dorn longc waac yietc hnoi oc, naaiv yietc hnoi, leiz mv duqv 7000 mingh lorz 6000 joux waac. Yiem ninh nyei nzuih, yiem ninh nyei nqorngv-famv, yiem nqorngv-famv hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv, ninh gorngv cuotv nyei waac. Liuz m'sieqv dorn pou-tong longc waac 14 mingh lorz 15000 joux. Naaiv benx bun mbuo bieqc hnyouv taux m'jangc m'sieqv longc waac-norm gorngv waac nyei jauv, camv zoqc nyei jauv mv fih hnangv. Ninh mbuo hnangv haaix nor zaah? Ninh mbuo zaah nyei jauv naaic hnangv nor. Ninh mbuo cingv nyaanh mienh daaih camv-camv nyei ziex cin nyei mienh. Liuz mbuo bun norm yietc dauh yietc laanh mienh maaih yietc norm ga'naaiv ndiux jienv naaiv jaang, ndiux jienv naaiv jaang siou waac. Lungh ndorm jiez sin daaih, mv gaengh zoux yietc nyungc hnyungv, yietv nyie yiem coux nyie daaih liuz, bungx zienc norm ga'naaiv. Bungx zienc norm ga'naaiv daaih liuz, ziangh hnoi mbuo gorngv waac jiu tong caux hmuangv doic, caux mienh muoz doic gorngv waac, caux a'nzaaux doic gorngv waac, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh siou nzengc. Siou jienv taux a'hitv deix hmuangx, ndaangc mbuo faaux coux bueix njormh wuov, bungx daic mingh. Bungx daic mingh. Liuz aeqv, aengx hnangv nor siou. Siou camv hnoi nyei, siou gaux ninh mbuo nyei soux mouc liuz aeqv, fungx mv deix zorngh, fungx mv deix jaa-sic nzuonx mingh bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo dorh daaih saauv. Ninh mbuo maaih computer tengx saauv waac. Mv dauh m'sieqv dorn, fai yietc zungv deix m'sieqv dorn, ninh mbuo longc waac yietc hnoi mbu'ziex joux waac, computer saauv nzoih nzengc jiez daaih. Liuz m'jangc dorn yietc hnoi ninh mbuo longc waac mbu'ziex saauv nzoih nzengc. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh daaih nziang benx pou-tong, benx mbu'ndongx hoc. Weic zuqc yietc dauh caux dauh se mv fih hnangv. Dauh baav m'jangc dorn gorngv waac gauh camv, dauh baav m'jangc dorn gorngv waac zoqc nyei. Dauh baav m'sieqv dorn yaac gorngv waac camv, dauh baav m'sieqv dorn gorngv waac mv nangc ndongc haaix camv. Mv baac ninh mbuo zaah daaih pou-tong nyei. Pou-tong se m'sieqv dorn longc waac gauh camv m'jangc dorn. Liuz aeqv, mbuo yaac maiv haih guaix m'sieqv dorn benx hnangv mbuo loz-hnoi waac maaih joux waac gorngv, m'jangc dorn nduoh ndongh forv, m'sieqv dorn saa-nzengc huv. Naaiv yie hnamv daaih ninh mbuo mienh gox mienh ninh mbuo gorngv nyei waac nor, ndau wuov haih maaih eix leiz bun taux ninh mbuo njaaux nyei mienh fai gorngv nyei mienh. Mv baac ninh haih benx zatv nyei waac. Ndau wuov nyei gorngv dorh m'sieqv dorn mingh beiv taux saa-nzengc huv nor, ninh yaac mv nangc nzueic. Weic zuqc mv zeiz ninh oix longc waac camv, mv baac Tin-Hungh zeix ninh. Tin-Hungh zeix ninh nyei nqorngv-famv daaih hnangv nor buih waac. Tin-Hungh zeix ninh nyei nzuih, ninh nyei mbietc, ninh nyei jaan, ninh nyei haaix baah mbungv, ninh nyei naaiv jaan yiem i bung kamx-bui, yiem nzuih dungz. Mv deix naaiv yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih, bun ninh haih longc waac gorngv waac cuotv siepv, gorngv waac cuotv mbiaangc. Liuz nor, mbuo maaih deix gorngv doqc cingx daaih gorngv wuov saa-nzengc huv. Mv baac se benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc sieqv longc waac nyei jauv mv fih hnangv. Hnangv nor, pou-tong m'jangc caux m'sieqv hnamv fai corngh, hnamv fai corngh nyei jauv yietc hnoi mbuo nyei nqorngv-famv naaiv, pou-tong mbuo hnamv fai corngh taux 36000 nyungc. 36000 nyungc. Hnamv taux nyanc hopv nyei jauv, hnamv taux zorng-zuqv nyei jauv, yie ih hnoi jiez sin daaih yie oix zuqv haaix deix lui mingh zoux gong, zuqv haaix deix hoz mingh zoux gong, daapc haaix laengc heh. Aa dangh yie oix corc nyaah nyei fai, yie nyanc hnaangx ndaangc mangc daaih corc nyaah fai, corc liuz nyaah daaih nyanc hnaangx fai, ndau wuov zouv haaix nyungc fai, dorh haaix nyungc zoux lungh aanx fai, ih hnoi nyei gong ziex nyungc nyei, mbuo zoux jienv gong nyei ziangh hoc, yie nyei nqox zoux haaix nyungc orqc, yie auv zoux haaix nyungc orqc, ih zanc ninh yiem haaix orqc, fu'jueiv orqc, ndau wuov dorh la'gauv zoux haaix nyungc, dorh meix zoux haaix nyungc, jai jauv, dungz nyei jauv, saeng-kuv nyei jauv, ndeic nyei jauv, camv gaux. Yietc hnoi mbuo baamh mienh pou-tong mbuo corngh fai mbuo hnamv nyei jauv se 36000 nyungc. Maaih deix se hnamv gauh camv jienv dien, maaih deix hnamv gauh zoqc deix, mv baac pou-tong naaic, ndau wuov nyei ninh mbuo tengx zaah nqorngv-famv nyei mienh, zaah daaih mbuo longc nqorngv-famv nyei jauv hnangv nor. Naaiv se yietc dauh ndau wuov ndie-sai, dongh wuov guai haic nyei fin-saeng. Guai haic nyei fin-saeng, yie an jienv ninh nyei fangx bun mbuo naaiv. Ninh hnangv nor zaah. Ninh zaah cuotv daaih, naaiv se yiem wuov University of California, San Francisco. Mienh muoz-doic maaih deix hiuv duqv nyei, San Francisco se yiem lungh ndiev ninh mbuo maaih yietc diuh jouh nor ndaauv haic. Yietc diuh jouh za'gengh ndaauv gau, ninh mbuo nyei jouh naaic maaih mengh dauh mengh hoc haic, ninh mbuo heuc Bay Bridge. Ndau wuov nyei gorngv daaih Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo daaih ndongc haaix oix mingh mangc mv diuh domh jouh ndaauv, gengh ndaauv gau. Ndau wuov mv dauh fin-saeng yiem, yaac yiem California saengv, mungv se San Francisco. Ninh duqv zaah cuotv daaih hnangv nor. Ninh zaah daaih gorngv m'jangc m'sieqv longc waac nyei jauv se m'sieqv dorn pou-tong longc waac yietc hnoi, gorngv dorc mingh tov zuiz, m'jangc dorn yietc hnoi 7000 joux. Liuz aeqv, m'sieqv dorn longc waac 20000 joux yiem yietc hnoi. Ndau wuov nyei jiu tong caux cai-doix, ninh mbuo zaah daaih ninh gorngv m'jangc dorn, tov zuiz, zorqv dangh norm dorngx. Pou-tong, ndau wuov jiu tong caux cai-doix nyei jauv, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn longc ziangh hoc jiu tong nyei jauv zoqc gau. M'sieqv dorn nor longc ziangh hoc jiu tong caux ninh mbuo nyei cai-doix se gauh camv. Se m'sieqv dorn naaic ninh oix caux ninh mbuo nyei cai-doix gorngv waac gauh camv. Longc yietc hnoi naaic leih mv duqv naaiv 45 buon. M'jangc dorn nor ndau wuov nyei longc ziangh hoc jiu tong caux m'sieqv dorn se 15 buon yiem yietc norm leiz-baaix. Hnangv naaic peux go gau, peux go haic. M'jangc dorn, dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc nor, oix caux mbuo nyei gorngv waac mienh gorngv waac camv nyei. Mv baac yietv dorng jaa lauh ndaauv daaih nor, m'sieqv dorn lorz qangx caux m'jangc dorn jiu tong gauh camv. Nqox lorz qangx jiu tong caux m'sieqv dorn gauh zoqc. Ninh maaih norm eix leiz nyungc. Hnangv naaic ninh mbuo zaah daaih yiem cai-doix nyei jauv, jiu tong nyei jauv, mbuo yietc zei dorng jaa lauh ndaauv nor, m'jangc dorn nyei waac gauh zoqc bun ninh nyei auv. Ninh nyei auv nyei waac bun taux ninh nyei nqox se aengx gauh camv deix. Peux go haic, Ndau wuov mbuo nyei ziangh hoc jiex camv haic niaa. Yie mangc gaax aengx mingh duqv ndongc haaix camv liuz mbuo hnamv daaih mbuo naaiv ndaangc, ndau wuov bieqc wuov da'nyeic kang nor, oix zuqc aengx longc deix ziangh hoc cingx daaih haih bieqc duqv ndo nor, yie hnamv daaih dingh jienv norm dorngx ndaangc liuz aeqv, mbuo dih nzunc maanc daaih aengx bieqc mangc gauh ndo deix. Ih hnoi se benx qorng zeiv hnangv oc, mienh muoz-doic, benx qorng zeiv hnangv nor, yie tov juix naaiv ziangh hoc nzuonx bun ninh mbuo i dauh fin-saeng. Liuz bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx hoqc ndo mingh. Ih zanc naaiv kungx gorngv taux qorng zeiv hnangv oc, mienh muoz-doic, za'gengh beih nyei jauv, qorng zeiv nyei jauv hnangv. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh yietc sin fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv oc, duqv hnamv taux yietc nyeic gorngv taux jiu tong nyei jauv hnangv jang fin-saeng gorngv oc. Jiu tong nyei yietc nyeic oix zuqc gorngv cuotv, gorngv cuotv liuz mbuo zipv nyei mienh oix zuqc zipv hiuv corng dangh oc. Liuz aqv, bieqc hnyouv taux mbuo nyei nqox gorngv daaih nyei waac fai mbuo nyei auv gorngv daaih nyei waac. Mv zeiz haiz liuz ziouc qiex jiez nyei nza'hmien buonc yie ganh zipv oc. Se nzunc baav naaic mbuo haiz cuotv waac naaic, zinh naaic mv duqv corng, mv duqv bieqc hnyouv ndaangc, zinh naaic qiex jiez ndaangc aqv. Zinh naaic aengx zinh naaic dau cuotv aqv. Mv duqv maaih yietv maaih nyeic nyei hnangv fin-saeng gorngv daaih nor horpc haic oc. Jiu tong nyei yietc nyeic se zuqc mienh gorngv cuotv, auv gorngv cuotv fai ganh dauh gorngv cuotv, mbuo zipv hiuv liuz oix zuqc corng dangh, corng gaax ninh mbuo gorngv nyei se weic haaix diuc fai maaih yietv maaih nyeic bieqc hnyouv taux ninh gorngv nyei waac liuz maaih maanc dau cuotv. Gorqv-kaeqv ni hnangv nor, gorqv-kaeqv nyei nza'hmien buonc. Buatc fin-saeng njaaux gorngv sieqv dorn zuqc gorngv 15000 caux 20000 joux waac yietc hnoi naaiv oc. Naaiv hnamv daaih za'gengh haiz zien gorx, se gorngv baac wuov laah, se gorngv yietc hnoi naaic meih mv muangx taux deix 15000 joux waac liuz nor, meih mv duqv m'njormh nyei se. Zuqc muangx taux 1000 joux waac liuz nor, meih se daaih m'njormh hnoi se daaih m'njormh duqv. Mv zeiz nor meih gorngv deix jauv, za'gengh gorngv gauh camv hnangv gorngv nduov. Hnangv deix nyungc congx naaic fin-saeng mbuo mienh waac hingv ga'naaiv congx dongh buonv ndaetv ndaetv nyei ziangh hoc buonv naaic, buonv siepv gorx nyungc congx naaic mbuo mienh hingv ga'naaiv congx mbe oc. Ninh mbuo mienh gox waac maaih nyei, yie liemh zeih zungv hnamv mv cuotv naaic, daaih zuotc Janx-Taiv nyei waac longc ndau wuov nyei, ninh mbuo heuc M16 nor fai? Wuov mienh waac, mienh waac naaiv liemh zeih jangx mv cuotv. Mbuo heuc sakaav naaic, sakaav congx yietv zatv naaiv daaih ndaetv ndaetv nyei, ninh heuc sakaav congx. Wuov bung aqv heuc nongc domh congx orqc, domh congx norm yunh bum bum deix orqc, hnangv naaiv nor. Mv baac naaiv se pou-tong nyei orqc, pou-tong nyei. Mv baac hiuv duqv gorqv-kaeqv nyei hmuangv doic nza'hmien buonc, dorc gorngv waac gauh camv fai gorqv-kaeqv gorngv waac gauh camv. Weic zuqc nyei nza'hmien buonc nor, yie nyei hmuangv doic nor, yie yaac benx gorngv waac camv nyei wuov dauh. Meih yaac benx gorngv waac zoqc wuov dauh. Meih gorngv 15000, meih gorngv 15000, nziex benx mingh duqv nyei. Yie mbuo naaiv, yie gorngv waac gauh zoqc deix, yie gorngv waac gauh zoqc deix, mv baac mienh cuotv daaih gorngv waac gauh camv deix. Wuov, meih yaac muangx jienv lauh, meih yaac gorngv taux yie gorngv dorngc nor, fiev comment daaih nyei oc. Yie hnamv daaih meih nor gorngv waac zoqc deix nyei, meih nor gauh hnamv camv deix, gauh gorngv waac zoqc deix. Mv baac se gorngv meih yietv gorngv nor, meih nor sin zic naaiv nyei waac zeiz hnangv. Zeiz horpc aqv. Nduov wuov fin-saeng gorngv, cing-jang gorngv nduov wuov, hmien, nduov wuov jiu tong nyei mouz deic naaic, hmien, 55 nduov wuov gouv, se gorngv qiex nor zungv 38, naaiv waaic nyei jauv nor zungv siec hnangv orqc. Za'gengh buatc zien gorx. Nzunc baav nor mv nzunc gorngv buatc hmien naaic, yangh jauv haiz yangh jauv qiex nduov wuov zaux ndamc fai zaux yangh jauv zungv hiuv gorngv nduov wuov, naaic ninh daaih mv gaengh buatc hmien, mv gaengh taux daaih, nduov wuov hnangv gorngv jiu tong nyei mouz deic daaih bun jienv daaih nyei. Bun cing zieqv duqv. Bun cing zungv zieqv duqv, gorngv ninh daaih longx fai daaih ciouv nyei orqc. Mv gaengh buatc hmien zungv hiuv ndaangc nyei. Wuov, yaac gorqv-kaeqv nyei dorn wuov dauh orqc, loz-loz ninh gorngv hmien mueic orqc, jiu tong nyei jauv yiem hmien mueic cuotv. gorngv nyei biorngh yietv nyaux nor, ninh ziouc hiuv, hnangv meih ziouc hiuv, meih aengx buangv hiuv haaix nyungc, nyei dorn hiuv haic. Buatc nyei biorngh naaiv i bung yietv nyaux. Nyei dorn ziouc naaic gaax, mv buangv hiuv haaix nyungc. Naaiv gengh zien haic orqc. Nzunc baav naaic mbuo mingh ndau wuov kaeqv dorngx fai mingh mienh camv nyei dorngx naaic, mbuo ih hnoi naaic mv zuqc gorngv waac lorqc. Mangc hmien hnangv hiuv nyei. Mienh oix mbuox hiuv mbuo naaic ninh yietv mangc hmien, ninh yietv zuqc mbuo, mbuo yietv mangc hmien fai nor, hiuv nyei, gorngv horpc mv horpc zuqc zoux haaix nyungc fai mbuox haaix nyungc nor mbuo zungv hiuv ndaangc liuz nyei. Mbuo ganh naaic mienh mueiz naaic za'gengh zien gau, mv zuqc gorngv waac. Naaiv gengh zeiz haic orqc. Liuz aqv, mangc gaax wuov, aengx yietc nyungc dongh wuov ga'kaeqv wuov, jangx wuov fin-saeng zaah daaih wuov, zinh ndaangc gorngv mbuo m'jangc dorn nyei eix leiz naaic maiv nangc yaauc orqc. Haaix nyungc hiuv nyei ga'kaeqv? Ninh gorngv jangx fin-saeng zaah daaih, ninh gorngv, ninh mbuo domh fin-saeng zaah daaih orqc, wuov dauh sieqv dorn fin-saeng wuov ninh gorngv, jiu tong orqc, caux cai-doix nyei naaic, m'sieqv dorn naaic yietc hnoi naaic oix 45 buon. 45 buon weic jiu tong caux hmuangv doic caux nqox. Mv baac m'jangc dorn naaic 15 buon yietc norm leiz-baaix aqv. Leih go gorngv weic zuqc haaix nyungc yie gorngv m'jangc dorn mv nangc benx mv nangc yaauc naaic weic zuqc nyungc zinh ndaangc mv gaengh dorng jaa naaic, gorngv waac camv daic oc, nduov loh, zeiz nyei haac, ga'kaeqv. Nzunc baav mbuo m'jangc dorn naaic zinh ndaangc jangx zuqc lorqc, zinh ndaangc houh saeng wuov hnamv doic fai nor mbuo za'gengh niouv jienv cih ndortc mingh mv baac mv buatc, mv baac buatc deix lui-houx mv baac daaih hnyouv longx mingh nyei, hiuv duqv gorngv nyei nor se longx aqv nor nzuonx daaih buonc njormh duqv nyei. Gengh se zien ga'lorqc, ih zanc naaiv 15 buon zungv haiz camv haic loh. Nduov duqv longc jienv naaiv orqc, hnangv nor orqc, m'jangc dorn naaic maiv nangc yaauc. Ndaamv wuov ziangh muonz gorngv duqv lungh njang nyei ga'kaeqv. Taux ziangh hoc mv bei gorngv, gorngv duqv ndaauv haic. Mv maaih m'sieqv dorn caux mbuo nzaeng, mbuo nzunc caeqv gorngv hnangv, m'sieqv dorn zungv daaih mv maaih ziangh hoc caux mbuo gorngv aqv. Dieh nzunc nor zuqc heuc jienv m'sieqv dorn daaih nor, nduov gauh gorngv lorqc, meih nor gorngv hingh loh. Liuz nor, nqa'haav laai nor, ndau wuov laai cingx jangx yie buatc meih jangx duqv fai maaih dauh nor, ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh. Yie buatc i dauh yiem naaiv maaih dauh heuc Muic nor, ninh gorngv, dangh nqa'haav setv mueiz tov fin-saeng mbuo daux gaux weic dangh oc. Ninh gorngv, yie doqc Ging-Sou kungx oix njormh hnangv nor. Liuz yaac haiz, yie doqc Ging-Sou oix njormh yaac haiz hnyouv maiv maaih yietc deix baengh orn orqc. Naaiv dauh Muic orqc, Muic nor ninh hnangv nor fiev daaih. Liuz aengx maaih dauh heuc daaih benx Janx-Nyaam fai yie heuc Saax nor, yiem Wang Paic jiu-baang. Ninh gorngv wuov mun ndau camv zuih gorn nor orqc, buatc ที่ต้นขา nor orqc, tov daux gaux weic nor orqc. Naaiv se maaih i dauh dongh ninh mbuo jiu tong jiex. Hnangv naaiv nor, ndaangc aav dangh mbuo mingh daux gaux nor se jiu tong diqv dien taux yiem naaiv ih muonz mbuo duqv hoqc hiuv nyei orqc. Laengz zingh, laengz zingh nyei fin-saeng orqc, dongh duqv taan taux gorngv taux mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong se oix zuqc hnangv haaix nor, weic zuqc jiex daaih nor mbuo maiv nangc duqv maaih jiu tong korpc. Liuz mbuo nyei jiu tong naaic benx zoux benx la'nyauv bun mbuo hmuangv doic, zoux cuotv maaih sic la'nyauv bun mbuo hnangv a'jang jiez gorn fin-saeng gorngv nor, benx njongc nqaeqv jienv mbuo, benx guaix doic nzaeng taux hingh, liuz aeqv, nauc taux ganh dauh sekv. Naaiv mbuo se weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv hoqc hiuv. Naaiv se mbuo nyei loz-maengc fai loz nyei loz za'eix fai loz jauv mv baac mbuo laengz zingh fin-saeng bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv hnangv haaix nor. Wangc siangx nyei jiu tong se hnangv haaix nor. Jiu tong Ging-Sou gorngv zuqc siepv-siepv nyei muangx mv baac mv dungx zoux nzuih siepv yaac mv dungx qiex jiez siepv nor. Ging-Sou nyei waac gorngv yiem Yaagorpc fai yie jangx nangh dingc orqc. Naaiv fin-saeng yaac duqv bun Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo jiu tong nyei jauv yaac maaih mouz deic, maaih yietv maaih nyeic nyei. Hnangv nor mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc, weic bun mbuo hmuangv doic haih maaih wangc siangx nyei jiu tong. Liuz gorngv mbuo maaih wangc siangx nyei jiu tong, mbuo nyei hmuangv doic yaac haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo hmuangv doic orqc. Naaiv gengh longx haic orqc. Hnangv naaiv laengz zingh nyei sin-saeng oc, dorh jienv mbuo ih muonz orqc, ih muonz duqv hoqc taux nzengc ih muonz nyei ziangh hoc liuz aqv, yaac maaih mienh muoz jiex dauh fiev daaih gorngv, o, longx haic, laengz zingh orqc, dongh wuov duqv hoqc hiuv nyei orqc, duqv njaaux nyei jauv gengh longx haic orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mienh muoz dauh dauh, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv se tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo duqv guangc qangx guangc ziangh hoc bieqc daaih hoqc yaac tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yaac ceix en ceix fuqv bun fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor oc. Laaih yie hnamv daaih se gorngv dongh ninh mbuo gan jienv muangx deix mienh aqv, ninh mbuo muangx camv nzunc nor, yie hnamv daaih ninh mbuo hmuangv doic gauh baengh orn deix lorqc. Ninh mbuo hiuv duqv. Liuz nzunc baav naaic mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih zatv mbuo ganh orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mouz deic, hiuv duqv eix leiz liuz nor, mbuo ganh haih zatv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo zatv duqv mbuo ganh, mbuo nyei sieqv dorn naaic zatv duqv ninh mbuo ganh nor, mbuo laanh zatv laanh nor, mbuo hmuangv doic gauh maaih baengh orn, gauh maaih njien-youh hnyouv, gorngv waac jiu tong yaac gauh bieqc hnyouv camv. Cingx zeiz buatc maaih dauh nor, ninh gorngv zinh ndaangc mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, zanc-nzaeng taux hingh oc. Mv baac nqa'haav mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv oc, maaih Singx Lingh caux jienv mbuo yiem fai nor, ninh gorngv nqa'haav nor mbuo gorngv gauh bieqc hnyouv deix, ganh haih zatv duqv ganh njiec oc. Zeiz nyei lorqc, ganh zatv ganh njiec haic aqc haic. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai Tin-Hungh nyei hnamv fai Tin-Hungh nyei maengc yiem jienv mbuo hnyouv nor, mbuo ganh mv haih zatv mbuo ganh njiec duqv. Mbuo buatc ndau wuov lingh wuonh nyei laaih janx nyei waac gorngv ผลของพระวิญญาณ naaic, mbuo mienh waac heuc hiuv oc. Singx Lingh nyei biouv oc. Singx Lingh nyei biouv oc, Singx Lingh nyei biouv oc. Mbuo buatc wuov zatv ganh, ganh haih zatv ganh. Naaiv benx Singx Lingh nyei biouv oc. Ninh hnamv daaih maaih deix biouv yiem jienv mbuo, ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix biouv yiem jienv mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo ganh haih laanh tengx laanh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Yie buatc ziex dauh fiev daaih oc, hnangv daaih fin-saeng mangc mv mangc yaac mv bei, daaih fin-saeng daaih buatc nyei oc, ndau wuov fin-saeng za'gengh maaih cong-mengh njaaux duqv longx haic. Yie daaih muonz-muonz gorngv mbuo mienh nyei mv fingx mienh mv maaih mv nyungc waac njaaux yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo haih aqc duqv lorz muangx haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih naaiv norm qangx mbuo haih duqv daaih muangx, za'gengh haih longx haic oc. Tengx jienv daux gaux bun fin-saeng za'gengh haih maaih wangc siangx, yaac maaih cong-mengh, yaac maaih qaqv njaaux taux dorng dongh fin-saeng hoqc daaih nyei. Hnamv daaih mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx, lingc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbu'ndongx qangx, mbuo nyei hmuangv doic gauh wuonv, hnangv wuonv jienv mingh oc. Bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc mbuo jiu-baang yaac. Gorx Kaeqv aac, wuov dorc Meix Zou Panh ninh mbuo jiu deix waac bun mbuo i dauh oc. Mv hemx lorqc, gorngv wuov jiex liuz ih muonz fin-saeng Lai caux fin-saeng Kaeqv aac, oix zuqc gorngv waac caux auv camv deix oc. Laengz zingh mbuo taux oc, laengz zingh mbuo taux. Mv zeiz 15 buon, yietc norm leiz-baaix nongc 15 buon hnangv oc, mv baac oix zuqc nongc yietc hnoi, yietc hnoi 15 buon. Gorngv taux ndau mbuo daaih oix zuqc muangx taux 2 waanc 9 waanc, zuqc muangx yietc hnoi naaic zuqc muangx nzoih ni. Mbuo mv muangx naaic gorngv bun dieh dauh muangx mbuo gauh kouv aqv oc. Se gorngv mbuo mv muangx, m'sieqv dorn mingh gorngv bun dieh dauh muangx, mbuo haiz nzauh aqv oc. Mbuo ganh gauh nzauh. Daaih gorngv taux dieh dauh, bun dieh dauh m'jangc dorn muangx nor, meih bueix mv njormh. Weic zuqc mbuo gorngv nzoih, mbuo zuqc gorngv taux nzoih. Mv baac gorx Kaeqv, yie se aengx gauh nangc kouv gorx Kaeqv, weic zuqc wuov meih gorngv waac zoux nyei njiec taux duqv waanc baav lorqc. Hnangv nor gorngv deix a'nziaauc oc, gorngv deix jien yaac gorngv deix a'nziaauc orqc, bun mienh muoz duqv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo duqv hoqc hiuv ih muonz nyei dorh mingh ziangx liuz, gorngv mbuo muangx liuz jangx duqv aengx da'nqaang nzuonx daaih muangx oc, weic mbuo haih hoqc hiuv liuz dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc weic ceix mbuo hmuangv doic, haih bun mbuo hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo haih hoqc hiuv taux weic jiu tong nyei jauv orqc. Nor gorx Kaeqv, mbuo longc naaiv norm qangx setv mueiz daux gaux aengx maaih dauh muangx zoux fin-saeng ninh aengx jaa daux gaux, hoc dauh gorngv aengx tov daux gaux weic orqc, daux gaux weic wuov ninh nyei jaaiv mun orqc, njang hnoi mingh lorz morz nor, tov daux gaux weic nor orqc, hnangv naaiv nor. Nor mbuo aengx daux gaux weic deix yietc zungv mienh muangx naaiv oc, se gorngv ninh mbuo hmuangv doic buangh hiuv mbuo mv hiuv orqc, mv baac mv deix ndau wuov hnamv daaih ndau wuov jiu tong doic fai jiu tong yiem hmuangv doic jauv yie hnamv daaih camv doix maaih nyei lorqc, camv doix maaih nyei. Ih zanc zungv daaih yiem hnyouv nzaeng jienv jaaix nyei, mv benx hiuv mbuo hiuv lorqc. Zungv daaih zungv gaengh gorngv waac yaac maaih nyei, mv bei oc. Tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx. Ok. Hnangv nor ga'kaeqv hnoi wuov ih muonz ga'kaeqv div mbuo dorh daux gaux orqc. Duqv nyei. Zien-zien haic bun fin-saeng gauh daux gaux gauh nzoih lorqc. Yie mv baac yie daux gaux duqv nyei. Ok. Hnangv nor maaih wuov muic orqc, doqc Ging-Sou liuz kungx oix njormh hnangv nor mv nangc maaih baengh orn liuz, wuov dauh saax ninh buatc wuov zaux mun orqc, buatc hitv donv kaax aengx caux jienv jangx Mongc Zoh fin-saeng orqc, ninh jaaiv mun mingh njang hnoi mingh lorz morz nor orqc, hnangv naaic nor aengx caux jienv ceix ceix fuqv bun yietc zungv bieqc naaiv daaih muangx nyei mienh duqv zipv en duqv zipv fuqv yaac ceix ceix fuqv bun daux gaux weic fin-saeng orqc, mbuo yietc zungv juangc jienv gong zoux nyei yaac haih maaih qaqv maaih cong-mengh orqc. Ndau wuov mbuo gorngv ndau wuov saax ninh haaix norm mun nor, zaux mun. Wuov donv kaax nor wuov daaih camv zuih wuov jiex orqc, camv zuih. Hnangv nor se mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Liuz nor dangh mbuo bun nzaanx doic, mbuo lomh nzoih jiemv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh meih Ziouv dongh naaiv norm qangx bun yie mbuo duqv yiem naaiv dienx taaih muangx meih Ziouv nyei kuv waac, yaac muangx meih Ziouv nyei kuv mienh dongh njaaux taux yie mbuo taux hmuangv doic nyei jauv. Ziouv, yie mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv hmuangv doic za'gengh benx yietc norm gorn-ndoqv za'gengh longc jienv haic, horpc zuqc wuonv nyei. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan za'gengh mborqv hmuangv doic nyei jauv camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh bun meih nyei kuv gong-mienh daaih njaaux yie mbuo, daaih fingx yie mbuo, daaih porv mengh bun yie mbuo. Yie mbuo gengh oix zuqc zaangv yie mbuo nyei hmuangv doic yiem wuonv. Yie hiuv duqv gorngv yie mbuo hmuangv doic wuonv, yie mbuo jiu-baang yaac wuonv nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh tengx oc. Dongh ndau waac, dongh yie mbuo corc mau nyei, dongh yie mbuo corc mv haih hingh jiex nyei jauv, yiem yie mbuo hmuangv doic yietc zungv se tov meih Ziouv ganh tengx. Mv gorngv benx ndau waac nqox nyei gong fai m'sieqv dorn auv fai benx fu'jueiv nyei jauv fai yietc zungv, tov meih Ziouv ganh tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo dauh dauh zungv maaih meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv yie mbuo hnyouv. Yie mbuo ganh yietc zungv zungv maaih suonc hnyouv, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh ceix laanh, laanh muangx laanh nyei waac nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh tengx yie mbuo. Yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac bun fin-saeng njaaux nyei waac za'gengh haih benx zien yiem yie mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie aengx jangx taux ndau waac maaih yie mbuo maaih i buo dauh heuc daaih, heuc yie mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo buangh deix ninh mbuo nyei la'nyauv sic mun nyei jauv liuz haic zeiz. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx lengc jeiv nyei tov juix dauh saax ninh nyei zaux mun. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh huo njiec fai tov meih Ziouv ganh bun ndie zorc fai fin-saeng zorc fai yietc zungv zungv daaih yiem meih daaih. Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aengx cingx daaih muangx zou ninh nyei jaaiv mun. Ziouv Tin-Hungh yaac tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh zorc ninh, bun ninh nyei jaaiv mun nyei dorngx haih ndutv mingh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv bun meih domh qaqv njiec ninh nyei sin. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh aengx jangx taux dauh meix dongh ninh gorngv ninh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh haiz oix njormh haic, ninh haiz hingh maiv jiex. Tov meih Ziouv bun ninh hnyouv maaih ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei hnyouv, bun yiem ninh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo za'gengh nqaatv, bun ninh mbuo za'gengh ngorc, bun ninh mbuo za'gengh buatc meih Ging-Sou naaic benx yietc nyungc za'gengh longc jienv, benx lingh wuonh nyei hnaangx nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maaih haaix norm dorngx mun fai maaih haaix norm dorngx kouv fai maaih haaix nyungc sic hoic jienv, mv gorngv ga'nyiec nyei sic fai yiem biauv zong nyei jauv yaac zeiz. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo yietc zungv oc. Yie mv hiuv duqv, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nyei. Yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh ndau waac laai yaac maaih hnyouv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv, yaac caux fin-saeng yaac maaih hnyouv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv. Yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en bun aav laai nyei hmuangv doic, ninh nyei i dauh fu'jueiv caux ninh nyei m'sieqv dorn, caux Nyutc Singx fin-saeng nyei fu'jueiv yaac caux ninh nyei m'sieqv dorn, yaac tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv yaac fih hnangv nyei caux ninh nyei hmuangv doic yietc zungv yaac juix bun meih Ziouv tengx dorh jienv mingh. Mv zungc bun yie mbuo mau hnyouv, bun yie mbuo za'gengh maaih hnyouv qaqv camv jienv faaux, yaac fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix ih muonz nyei yie mbuo hitv kuonx nyei muonz, yaac caux wuov bung aengx jiez sin daaih aengx mingh zoux leiz-baaix fai yietc zungv zuqc fungx bun meih Ziouv tengx dorh nzengc. Yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv gapv hnyouv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. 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 Hnyouv haic oc, mienh muoz-doic, duqv buangh caux mbuo ih muonz. Lomh nzoih baengh orn nyei dongh mbuo bueix wuov deix, baengh orn nyei bueix jiex muonz. Njormh beuv njormh longx nyei. Yiem Meiv Guoqv wuov deix se mbuo mbenc jienv mingh buoqc zaangc Ziouv. Baengh orn nyei oc mienh muoz. Baengh orn nyei. Dieh norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv buangh. Mv baac mv norm leiz-baaix nor maaih ndau wuov, maaih leiz-baaix saan yaac maaih leiz-baaix, ndau wuov laah leiz-baaix sux mbuo corc maaih nyei fai? Maaih nyei oc. Leiz-baaix faam, leiz-baaix feix mbuo maaih zingh ginx waac oc. Leiz-baaix feix maaih, leiz-baaix hmz aengx maaih leiz-baaix hnoi oc. Se nor gorngv nor hnamv daaih zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix hnoi nor, aav lamh taux norm leiz-baaix nor yie mbuo hnamv daaih mbuo hitv njiec, hitv njiec, weic zuqc mv oix dorh mienh daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih camv jiex ndaangc. Zien-zien nor oix bun meih mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh naaic se zien yaac za'gengh zuqc fai za'gengh gauh longx jiex nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh. Hnangv naaiv ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.